Сарсыардааҥы итии, хойуу үүттээх чэйтэн күүс-сэниэ ылынан саҥа күнү үөрэ-көтө көрсүн күнү доҕоттор. Үтүө сарданан саҥа күн бэйэтин үлэтин саҕалыыр студияҕа ыытааччылар Нюргана Батуева уонна Дьулус Иванов. Саҥа күнү биһигини кытары көрсөр күндү ыалдьытымсах ытык-мааны Саха сирин олохтоохторугар биһиги көрөөччүлэрбитигэр үтүө сайаҕас сарсыарданан илдьиппитин эйэҕэс эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Бүгүн этэргэ дылы культура үлэһиттэрин күнэ истиҥник биһиги үс сүрэхпититтэн бу эйгэҕэ үлэлии сылдьар дьону күндү көрөөччүлэрбитин истиҥник эҕэрдэлиибит итиэннэ бүгүн Россияҕа почта открыткатын күнэ бэлиэтэнэр. Уонна аан дойдуга баахыла күнэ бэлиэтэнэр, онон дьэ күндү хаһаайкалар билигин тута эһиги баахыла буһарыаххытын сөп. Оттон дьэ бу күн бэҕэһээҥҥиттэн саҕалаан Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа күннэрэ Нам улууһуттан саҕалаабыта. Бүгүн дьэ Уус Алдан улууһун Бороҕон нэһилиэгиттэн бүгүн быһа холбонуулар баар буолуохтар. Онон дьэ биһигинниин бу чаас устата уонна бу күн устата бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Билигин саҥа чааска күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 32-39, күнүһүн 11-13 градус тымныы. Илин эҥэр сүрбэ сэттэ 37, күнүһүн 12-15, соҕуруу улуустарга 16, 18, күнүһүн 5, 10 градус тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарга хүрбэ 8, 33, күнүһүн 8, 11 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан 32, 33, күнүһүн 17, 18. Арҕаа улуустарга 19, сүрбэ 1, күнүһүн 5, 8 градус тымныы. Халыман дигир улуустарга хүрбэ 3, 32, күнүһүн 15, сүрбэ 2 градус тымныы. Дьааҥыга 33, 36, күнүһүн 15, сүрбэ. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чаас туругунан хүрбэ 3, 36 градус тымныы этэ, күнүһүн 11, 17 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 7 чааска 30 градус тымныы этэ, салгын баттаһына 705 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 2-7 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн тапталлаах Дьокуускай куораппытыгар 10-12 градус тымныы. Дьити курдук күн-дьыл туругун туһунан биһиги билистибит. Онтон бүгүн кулун тутар сүрбэ бэһис күнэ. Бүгүн бу Арассыыйа үрдүнэн кэрэни тарҕатар култуура эйгэтин үлэһиттэрин күнэ. Онон дьэ биһиги өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Онно тута биһиэхэ илдьиттэр, WhatsApp эҕэрдэлэр кэлэн эрэллэр. Эһиги илдьиттэргитин ыытыаххытын сөп. Нүмербит аҕыс тоҕус уон түөрт икки үс сэттэ уон тоҕус сүрбэкки алта уон икки истиҥ тыллардаах эҕэрдэнэрэ буолбакка биһиги студияҕа кэлбит ыалдьыттарбыттан манна эмиэ бэйэҕитигэр интэриэһинэй боппуруостары ыйытыахтын сөп биһи быһа эфиргэ үлэлиибит онно тута ыалдьыттарбытыттан ыйытыахпыт. Билигин сарсыардааҥы сонуннар. Саха сир информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаартын көрөҕүт. Студия Алексей Семенов үлэлиибин. Үтүө сарсыарданнар. Аҕыстарыгар диэри саастаах оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ биирдэ бэриллэр 5000 солкуобай төлөбүргэ сайаапканы кулун тутар 31 күнүгэр диэри биэриэхтэрин сөп буолуо. Эбии быһаардахха, өскөтүн саҥа төрөөбүт оҕону бу ый 31-гэр диэри ЗАГС-га регистрациялаатахха эмиэ өйөбүлгэ хапсыахтарын сөп. Ону сэргэ оҕо оҕо сааһын 2 сыл ахсынньы уһатты күнүгэр диэри туолбатах буолуохтаах. Өскөтүн төрөппүттэр бу иннинэ ол эбэтэр 2 сыл от ыйын бастыы күнүгэр диэри маннык хабааннаах өйөбүлү ыла сылдьыбыт буоллахтарына, сайаапка хос бэриллэрэ ирдэммэт. Онтон ким көмө ылбатах, этэн аһарбытым курдук сайаапканы кулун тутар 31 күнүгэр диэри ыытыахтаахтар. Саха сирин күндү баайын харайар түмэлгэ ювелир Татьяна Батюшкина сырдык кэрэһигэр кини оҥоһуктарын көрдөрүүгэ таһаардылар. Манна маастар көмүстэн, күндү таастартан оҥоһуллубут сэдэх киэргэллэрэ турдулар. Хас биирдии үлэ философскай суолталаах, тугу эрэ кэрэһилиир ис хоһоонноох. Иккитинчи уһатта сыллаахха кини оҥорон чочуйан таһаарбыт «Рождение» диэн ааттаах кулуона Сибииргэ бастыҥынан ааттаммыта. Уран тарбахтаах маастар үлэлэрин күн бүгүҥҥэ диэри аан дойду араас муннугуттан кэлэн дьон-сэргэ кэрэхсээн барар. Татьяна батюшка биллэн турар бу саха сиригэр эрэ буолбакка бүтүн Сибиир үрдүнэн биллэр ювелир буолар, биллиилээх ювелир. Кини үлэтэ улаханнык бу посетителлэр даҕаны уонна искусствоведтэрин улаханнык сыаналыыллар. Холобура биһи ити кулон рождения диэн үлэни Санкт-Петербурга диэ бара сылдьыппыт. Онно бары посетителлэр туохта көрдөххө кыра баҕайы оҥоһук. Ол гынан баран кини бэйэтэ дьону тардар дьоҕурдаах оҥоһук бары хайдах иһирдьэ киирэн хаалаарынабыт диэн. Онно кини били сир иһигэр алмаас кристалла үөскээн таххарын ону көрдөрбүт уонна тас өттө барыта кыра бытархай бриллианнарынан обрамленный. Киин куорат 19 оскуолатын үөрэнээччилэрэ дьону ууттан харыстыыр үүнэр көлүөнэ түмсүүтүгэр сүрэхтэннилэр. Тэрээһин спортивнай саалаҕа буолан ааста. Бирисээгэни бүтүн Россиятааҕы дьону-сэргэни ууттан харыстыыр түмсүү председателин иннигэр биэрдилэр. Барыта алтыс, сэттис, ахсыс кылаастан отучча үөрэнээччи түмсүүгэ киирдэ. Кинилэр бары Форен Вид диэн юнофлот кулуубугар сылдьаллар. Салгыы эдэр спортсметтар бу сайын дьону хайдах ууттан быыһыырга сэрэтэр үлэҕэ дьарыгы үөрэҕэ ааһыахтара. Ити оҕолору биһи ууга хайдах быыһырга үөрэтиэхпит уонна хайдах бастакы туохтара туох как первую помощь оказывать үөрэтиэхпит. Ону кинилэр бэйэлэрин бииргэ үөрэнэр табаарыстарын эмиэ үөрэтиэхтэрэ диэн саныыбыт. Бу чааска сонуммут итинник кэлэр эфиргэ көрсөхө диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Өссө элбэх сону хигиен вк онлайн.ру сайтка ааҕыаххытын сөп. WhatsApp илдьиттэргитин ыытан иһээриҥ диэйиппит. Ол курдук култуура үлэһиттэрин күнүнэн дулҕалаах сынньалаҥ киинин үлэһиттэрин эҕэрдэлиибит. Өссө даҕаны үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт дииллэр. Культура үлэһиттэрин күнүнэн Чурапчыга олорор тапталлаах балтыбын Наталья Захаровнаны истиҥник ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибин итиэннэ мааны кыыспын Саха музейыгар үлэлиир Мария Пестрякованы, Амматааҕы улуустааҕы библиотекаҕа үлэлиир мааны кийииппин Анна Слепцованы, дьүөгэбин Прасковьяны эҕэрдэлиибин үлэҕитигэр ситиһиини диэн эһиги дьүөгэҕит ыытар. Билигин эһиги сэргэхтик уһуктуҥ уонна биһигини кытары бу кэлэр чаас устата бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Билигин Сарсыарда уһуктааттаҕына биһиги көрөөччүлэрбит тугу кэтэһэллэри? Гороскоп. Хой бэлэлэхтэр, саҥа интэриэһинэй дьыаланы ылсарга табыгастаах кэм, бэйэҥ кыаххын сөптөөхтүк туһанан, олоххун үтүө өттүгэр уларытыаххын сөп. Оҕус, доҕотторгун кытта мустарга, дьону ыалдьыттатарга үчүгэй күн. Үгүстүк салгыҥҥа сырыт, оҕолоргун кытта бириэмэҕин бииргэ атаар. Игирэлэр, барытыгар хомуллуулаах эппиэтинэстээх буол, саарбахтаама, Бэйэҕэр эрэлгин ыһыктыма, тус олоххор үөрүүлээх бэлиэ түгэн баар буолуоҕа, сүргэн онтон көтөҕүллүөҕэ. Рак. Уустук күн, тургун мөлтүөн сөп, хайа да түгэҥҥэ холкутуй, санааҕын түһэримэ. Хахай. Ыраах айаны былааннаама, соҕотоҕун хаалан санааҕын сааһылаа, элбэх дьон мустар сиригэр сылдьа сатаама. Кыыс, айар үлэлээх дьон ситиһилэниэхтэрэ, кыахтаах дьон көмөтүн туһан, ханнык да түгэҥҥэ кэнниҥ диэки чугуйума. Ыйааһын, сыалгар-соруккар хорсундук баран ис, саҥа дьыаланы саҕалыырга табыгастаах бириэмэ, оҕолоргун кытта култуурунай тэрээһиҥҥэ сырыт. Скорпион, бу күн эйиэхэ үтүө санааланыы күнэ, чугас дьоҥҥор көмө-тирэх буол, доруобуйаны көрүнэргэ, чэбдигирдэр үлэҕэ табыгастаах күн. Охчут, бу күнү дьиэ кэргэҥҥэр анаа, Тус олоххун оҥоһун, доруобуйаҕар болҕомтоҕун уур. Чубуку, таптыыр киһигин кытта сыһыан уустугуруон сөп, наһаа түбүгүрүмэ, барытыгар холкутук сыһыаннас. Күрүлгэн, тэрилтэлэргэ сылдьарга табыгастаах күн, араас боппуруоһу судургутук быһаарсыаххын сөп, харса суох буол. Балыктар, интэриэһинэй этии киириэҕэ, толкуйдаан эрэ баран сөбүлэс, дьоҥҥо сөбүлэтэр, биһирэтэр дьоҕуруҥ бу күн ордук күүһүрүө. Дьэ ити курдук сулустар сүбэлэринэн эһиги күҥҥүт олус диэн таһаарыылаах уонна ситиһиилээх буоларыгар биһиги баҕарабыт. Аха, куруутун даҕаны үөрүү-көтүү аргыстаах сылдьыҥ, топпуккут тупсан, санаабыккыт бу күн устата сатанан табыллан иһэригэр баҕарабыт. Билигин эһиэхэ аналлаах тэттик сонуннарбытыгар тохтуубут. Ол курдук Уус Алдан эдэр спортсменнара Благовещенскай куоракка боксаҕа кыра саастаах уолаттарга Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурук чемпионатыгар кыттан ситиһиилэннилэр. Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурук чемпионатыгар Саха сирин эдэр боксердара 10 мэдээли ылары ситистилэр. Мантан үһэ кыһыл, үһэ үрүҥ көмүс уонна түөрдэ боруонса мэтээллэр. Арассыыйаҕа оҕолорго бокса чемпионатыгар Уус Алдан икки эдэр боксера кыттар буоллулар. Онон биһиги истиҥник эҕэрдэлиибит, уолаттарбытыгар ситиһиини баҕарабыт диэн бу улуус медиа сайта иһитиннэрэр. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит бу иннинэ биһиги дойду сонуннарын кэпсиир ипсиир боллахпытына бүгүн биһиги Сахабыт сирин сонуннарын сырдатыахпыт. Ол курдук бүгүн Сэмэн Сафрон Даниловтар ааттарынан духуобунас киинигэр Саха сирин көмүс ыала кинигэҕэ киирбит Горнай улууһун бастыҥ ыалларын чиэстээн, ахтан, санаан аастылар. Бу кинигэҕэ Маалтааныттан Анна Прокопий Заровняевтар, Одунуттан Татьяна Иван Петровтар, Бэрдьигэстээхтэн Любовь Данил Санниковтар уонна Мытаахтан Татьяна Владимир Чемезовтар киллэриллэн үтүө ааттара мааны олохторо үйэ сааска үйэтитилиннэ. Кинигэ Сахабыт сиригэр уһуннук ыал буолан олорбут дьиэ кэргэҥҥэ ытыктабыл бэлиэтэ аҥардас үйэ аҥаара олох олоруу бу бүтүн история оттон ыал буолан биэһин сыл бииргэ оҕо иитэн үлэлээн-хамсаан олоруу бу дьоллоох дьон аналлара буолар диэн эһиэхэ бу кэмҥэ бу чааска сырдатан кэпсээн аастыбыт. Онтон биһиги Инстаграмҥа баарбыт бу саҥа күн биэрии Утро НВК Саха диэн баар. Манна биһиги оонньуу биллэрэбит. Оттон бу муус устар ый бастакы өрөбүл күнэ, ол эбэтэр муус устар ый төрдүс күнүгэр аҕа аҕалар күннэрин биһиги бэлиэтээри сылдьабыт. Онуоха дьэ уол аҕалары аҕа уолаттарын кытта уолун кытта түспүт хаартыскаларын хайылары бэйэҕит инстаграммытыгар таһаараҕыт уонна хэштегтигит саҥа күн күрэх тиигит уонна бу экраҥҥа көстөр биһиги инстаграммытын бэлиэтиигит уонна биһиги инстаграммытыгар таһаарыахпыт онтон биһиги сурутааччыларбыт сөбүлээбит хаартыскалары бэйэлэрэ талыахтара биһиги талбаппыт уонна кыайыылаах биһиги көрөөччүбүтүн 5 тыһыынча холкуобайдаах сертификатын наҕараадалыахпыт рыболов уонна рыбохота маҕаһыыннартан Дьонун кытаатын, аҕа баһылыктар дьэ уоланнаргытын кытта үлэлии сылдьан дуу, дьиэҕэ сынньана сылдьан дуу чэупсэнэн хаартыскаларгытын бэлиэтээҥҥит ыытаарыҥ уонна холонон көрөөрүҥ. Билигин хассыардааҥы сэрээккэ. Үтүө сарсыарда буолуохтун күндү көрөөччүлэр! Бүгүҥҥү һэрээкэбитин саҕалыыбыт. Һэрээкэ киирэбитигэр былчыннарбытын сүһүөхтэрбитин уһуннарыахпытын наада. Ол эбэтэр түөттэ иннитигэр ойоҕоско түөттэ хаҥас уҥа өттүтүгэр түөттүтэ оҥоробут. Саҕалаатыбыт. Биир, икки, үс, түөрт. Уҥа өттүгэр барабыт. Биир, 2, 3, 4. Хаҥас өттүгэр 1, 2, 3, 4. Былчыннарбытын ууннартаатыбыт, онтон билигин тиэрэ сатабыт, тиэрэ сатан бараммыт биһиэхэ буолар экпреспитин хачайдыыбыт. Ол эбэтэр холобур эмиэ сааһыттан тутулуга суох бу манна туох да ыарахан киһи хайаабыт биэстэ уонна оҥорохпутун сөп. Ыттыбыт уонна испитин напрягайдыыбыт эрэ. Биир, икки, үс, төрт, бес. Ити курдук холобур бэйэҕит туруккутуттан көрөҥҥүт эмиэ биэстэ уонна эдэр дьоннор уон биэстиитэ оҥороххутун даже сөп. Холобур уонна билигин үһүс упражнениебыт Биһиэхэ баалар билигин хаамай бу наадалаах офиска үлэлиир дьоннор. Уонна бу хондростаах, сестра ыалдьар, хаастаах дьоммут хаамай үчүгэй упражнение холобур бу биһиги валик бар суох буоллаҕына, холобур валиккыт суох буоллаҕына маннык биһиги бу мин шарфига эрийдим, бу шарфик шарфига эрийдим. Эһиэхэ хоттору 5-10 сантиметр холобур кэтиттээх оҥорон бараҥҥыт, төкүнтэн бараҥҥыт бу курдук Ханна ыалдьар сиргитигэр көхсүгүтүнэн холобур ууруоххутун сөп. Уонна уран бараҥҥыт үрдүтүгэр сытан позвоночниккытын растягиваниелыаххытын сөп. Холобур бу уурдугут, уран бараҥҥыт маннык ыттыгыт сискитигэр уран баран ыттыгыт, илиигитин ууннараҕыт, атаххытын көнөтүк ытыараҕыт. Бу курдук холобур уо икки үс мүнүүтэ тураргытыгар туора туруоххутун наада. Ол эргин позвоночкыт хэммир хаамай наадалаах. Ол иһин бу оннукаҕытын үчүгэйдик кытаанаҕы оҥоруоххутун наада. Холобур хоттоор 50 сантиметр. Бу манан биһиги хэрээккэбит бүтэр. Бары чөл олохтоох, чэгиэн чэбдик буолун, спортунан дьарыктанын. Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит бүгүн эппиппит курдук кэрэни тарҕатар, үйэлээҕи үөдүтэр култуура үлэһиттэрин күнэ диэтибит. Онон дьэ бу эйгэҕэ билигин күннэтэ үлэлии, хамсыы, түбүгүрэ сылдьар үлэһит дьоҥҥо биһиги истиҥ илдьиппитин, эйэҕэс эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Бүгүн биһиэхэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин култуура уонна духуобунай сайдыы миниистирэ Юрий Степанович Куприянов ыалдьыттыы кэллэ. Үтүө сырданан дьэ бастатан туран идэлээх бырааһынньыкытынан эҕэрдэлиибит. Үтүө хасырданан барбыттар. Бүгүн этэргэлле манта халыханди хүрдээх үчүгэй күнди. Бастан туран хааскы ылааҥы күс сасы да таһдьа тахсыппыт күн көрөн турар кыратык дьыбардаах санаа күн этэргэлле чэгиэн чэбдик мин оннук күнү, оннук санааны уонна оннук эҕэрдэни биһиги эйгэбитигэр үлэлиир бары үлэһиттэрбитигэр биһитини кэрэһэлиир, биһитини өйүүр көрөөччүлэрбитигэр истиҥник бу биһиги Россия таһымыгар бэлиэтиир культурабыт күнүнэн истиҥник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Ата кырдьык культура эйгэтэ бары хайысхатынан күүстээхтик сайдар, үлэ бөҕөтө барар. Манна аллаах кииннэр тутуллаллар, түмэллэр бааллар. Манна үлэ миэстэтэ гинэ түгэр хайдаҕый? Кадровый вопрос. Биһи эйгэбитигэр культура эйгэтигэр республика үрдүнэн этэр буоллаххына биһиги үөрэхтэр буолбатахпыт, доруобуйа харыстабыла буолбатахпыт, ол кынаман үгүспүт уонна элбэхпит. Ол курдук хэттэ тыһыынчаттан ордук биһиги мест үлэлии сылдьабыт культура эйгэтигэр. Ол курдук икки аҥаар тыһыынча курдук художественнай тэрилтэлэргэ бааллар, онтон ордуга биһиги муниципалитеттарбытыгар бу культура эйгэтигэр үлэлииллэр. Ол курдук ааҕан этэр буоллаххына 486 биһиги кулууптаахпыт, 500-тэн тахха библиотекалаахпыт, 90 музейдаахпыт, түмэл диэн ааттыахха. Уонна ти биһи эйгэбитин барытын түмэр буоллаххына кырдьык хайысхабыт элбэх, санаабыт үгүс. Ол кынаман биһитини барытын түмэрбит, уонна биһитини маннык сүрүннүүрбүт буолар. Биһиги үтүө дьыла дьонобут. Холобура бүгүн өрөгөй күнэ биһиэнэ. Биһини бары эҕэрдэлииллэр, хассадаттан этэргэ эҕэрдэ этэллэр, илии тутуһаллар. Онтон биһиги эйгэбит үлэһиттэрэ бу эттэ тыһынча киһи бары үлэлиибит. Бары эйгэлэргэ барытыгар өрөгөй күнүн тэрийэргэ, өрөгөй ханааны үөскэтэргэ. Онон биһиги бүгүн өрөгөй күнэ диибин. Өрөгөй бырааһынньыга уонна үтүө хасыарданы, үтүө ханааны, үтүө өрөгөй ханаатын үөскэтэр уонна төрөтөр дьоннор бэйэбитин, бэйэбит уонна биһиги көрөр дьоннорбут эҕэрдэлиир күннэрэ. Онно туох буолуо дии саныгытай, холобура кини түмэрэ эбэтэр сүрүннүүрэ, мин санаабар, биһиги артыыстарбыт талааннарын билинии, биһиги дьоммут үлэтин сыаналааһын уонна ытыс дохсун таһынынан өрүтүн биллэрэлэрин бу биһиги культура эйгэтин биир сүрүн көрдөбүлэ уонна ирдэбилэ уонна биһигини этэргэ дылы биир санаанан инники диэки этэргэ айан иһэргэ түмэр хамсыы буолар. Оннук эди. Онотон былырыын бу баччаларга пандемия хаамай дьэ саҕаламмыт кэмэ ону хааччахтааһын кэмигэр саамай дьон сэргэтон бу культурнай сынньалаҥы, кэнсиэр буоллун, испиктээх буоллун барытын онлайн көрөн олордулар. Онуоха дьэ бу исписэлиистэр эн ханааҕар онлайн бу үлэни хамнаһы төһө бэккэ үмүрүттүлэри, онутун үлэ качествота Онно эмсэҕэлээтэ дуу, намыраата дуу, хайдах уопсайынан ити кэм ааста дии саныыгыный? Бу бүгүн биһи холобура кулун тутар сүүрбэ үһэс күнүгэр көс олоробут дии. Онтон холобура былырыын өйдүүр буоллаххытына биир сыл ааспытыгар кулун тутар сүүрбэ сэттэ үһүс күн сүүрбэ сэттэ күнүгэр биһиги Ил Дархаммыт ыйааҕа таххыбыта. Биһиги республикаҕа бэлэмнэнии буолла, повышенной готовностька киирдибит уонна бу пандемия күннэрэ аҕаламмыттар. Чуолаан биир эргиир буоллубут дии. Биир сылы быһа биһиги этэргэ дылы туспах атын хайысхаҕа эбэтэр атын туох диэххэ сөбүй туспа бар курдук өйдөөн көрөр эйгэҕэ артахпыт. Интернет эйгэтигэр ыртыбыт, онлайн трансляция ыртыбыт. Ол кэмэн тохтообоккобут. Биһиги билэр, истэр түгэннэрбитин барытын бэлиэтээн, сүдү кинер күннэрбитин, юбилейдаах ыдьыттарбытын барытын биһиги бу Саха сирин национальнай компанията бииргэ үлэлээммит телевизор көрдөрөр версиятынан эҕэрдэлээтибит. Олохтон тэйбэтибит диэхпин барабын. Бэйэбитин көрөр, истэр дьоммутун хүтэрбэтибит. Биһиги интернет эйгэтигэр үлэлээтибит күүскэ уонна инники түөр билигин холобура Россия да буолбатар аан дойду бары түмэммит интернет эйгэтигэр бу ситимҥэ баран иһэр буоллахпытына ааспыт дьылга тохтуу түһэн бараммыт ол эйгэҕэ биһиги киэҥ хардыыны оҥордубут диибин. Ситиһиилэрбит эйгэ нөҥүө өссө элбээтилэр. Интэриэһилээн көрөр дьоннор биһиги театрдабыт спектакльлэрин, музейдар интернет экскурсияларыгар киирэр тахсар уонна ону өйдөөбүт, көрбүт дьоннор ахсааннара үксээн иһэр. Антон ааспыт сылга бу Саха сирэ саамай бастыҥ ааҕар регион ахсааныгар киирбитэ. Дьэ саҥа смарт модельный библиотека тустарынан баһаалыста. Саҥа бу сүүрээн туһунан кэпсиэн дуо? Оннук. Культура эйгэтигэр өрүүтүн ситиһии туһунан кэпсиир дигинэн үчүгэй дии. Онно үөрүү санааттан кэлэн. Биһиги өрүүтүн үөрүү санаатын өрө тутайдыбыт. Ол курдук биһиги ааспыт дьылбытыгар биһиги национальнай киин библиотекабыт түмэн үлэтинэн республика үрдүнэн бу ааҕааччылары ааҕыга уһуйуу, ааҕааччы ахсаана элбээтин, ааҕыыга интэриэс саҥа кэлэн иһэр көлүөнэҕэ сыһыарыахха диэн Россия үрдүнэн Билетэннэр биһиги онно эдэргэ флагман читающая Россия диэн ити бастакы миэстэ. Олор чемпион буоллахпыт. Онно тугу диэтэххэ ити элбэх киһи үлэтэ. Республика үрдүнэн 500-тэн тахса библиотека бар. Хас биирдии коллектив барытын кыттыһан наада. Биһиги бичик кинигэ таһаарар сахалыы кинигэ издательствота ол эмиэ учуоттанар. Ити аҥардас киһи ааҕытынан буотах эн 10 кинигэни аахтын, аҕыс кинигэни аахтын, 100 кинигэ аахтын эрэ диэбэккэ, уопсай хас киһи хайдах хайысханан кыттыбыта, төһө элбэх үлэтэ барбытай, бу ааҕыы эйгэтигэр эдэр үүнэн иһэр көлүөнэни төһө биһиги үөрэтэбитий, төһө сыһыаннарабытый диэн. Биһиги библиотекабыт туруорсуутунан биһиги Михаил Ефимович Николаевтыын бастакы президеммитинэн бу бэйэм роддомҥа тиийдикпит. Онно хаҥа төрөөбүт кыргыттар бу оҕолордоругар барыларыгар кинигэ туттаран көрдөөх үчүгэй ханаалаах ийэ буол оҕоҕун маннык ииттиэн бастакы кинигэлэрин холобура бу ийэ буолбут кыргыттар барыланнар өтөргөн онно тахсар да кыахтара суох барар да кыахтара суох кинигэ ааҕааччылар кубулутан турабыт 205 кинигэ туран билигин биһиэхэ үгэс буолан турар республикаҕа саҥа роддомҥа киирбит дьоҥҥо таххаларыгар бараларыгар биһиги кинигэ бэлэх уунабыт. Уонна дьэ улуустарга модельнай библиотекалар эмиэ тон күннэтэ олох. Барытын өйөөммүт ити барыта хитимнээх хайысхалар. Холоро биһиги конкурска барытыгар кыттаммыт. Биһиги бу Дальний Восток үрдүнэн бастакы. Быйыл холоро түөрт библиотека ылан турабыт. Ол курдук оройуоннааҕы кииннэргэ 10 миллион. Ити библиотека түөр угуллубатах хаччы буолар. Саҥа модельнай библиотекалар. Бу эһиги студия курдук сырдык, дьону тардар, кинигэ эрэ уласта кэлэ хир буолбакка бу эйгэ диэн санаа атастаһа, сынньана, өйдүү хааман иһэбит. Холобур, холобур курдук этэр буоллаххына, Финляндия киин куонатыгар Хельсинкигэ саамай киин сирдэрэ холобур эти биһиэхэ Туймаада тыыркына холор ааҕар буоллаххына, таһдьа тымныы батта. Эдэр ыччат барыта онно мустар, манна маҕаһыҥҥа сылдьар, манна чэй иһэ олорор, манна кофе көрдүү сылдьар. Оннук эйгэнэн туох буоларый? Киин библиотекалара буолар. Биһиги механаамар Дьокуускай куоракка эмиэ онно хаҕарыйан иһэрбит буоллар, өссө үчүгэй буолуо этэ. Бары кинигэ ааҕар буолуо этит, сүбэлэһэр буолуо этит. Уонна бэйэҕит санааҕытын атастаһар инники кэскиллээх көлүөнэ буолуох. Оннук дьэ Юрий Степанович бу хассарда биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабыт уонна бүгүҥҥү күҥҥэ тон үгүс тэрээһин эһиэхэ ыытыллар буолуохтаах. Онон дьэ бүгүҥҥү күҥҥүт олох ситиһиилээх, таһаарыылаах буоларыгар баарабыт чэгиэн чэбдик доруобуйаны. Өссө төгүл бырааһынньыгынан. Барыгытыгар махтал. Күндү көрөөччүлэрбит онтон күн ахсын хаһаайкалар толкуйдулар. Туга астыыбытый бүгүн киэһэ тугу сиибитий эбиэккэ. Эһиэхэ амтан рубрика баһаалыста. Үтүө сарданан күндү көрөөччүлэр, бүгүн буолна мин эһиэхэ астаан көрдөрөбүн түргэн омлет оттоох ото туох руккола диэн һэ. Бу руккола салат элбэх питательнай витаминнээх. Уонна ото омлеты билин түргэнник оҥорон көрдөрөм. Лимон наада биһиэхэ лимон аҥаара. Ону киэргэтэбитигэр кыракый базилик, туус, үүт наада. Икки ымыты онно кутабын аан бастаан. Ону маннык венчигинэн хайыыбын. Ньыһыйабын. Туус кутабын. Уонна үүт кутабын көрөммүн. Үүтэ кыра буолар. Онно биир барыта биир маасса буоларын курдук үчүгэйдик маннык бүккээн биэрэбин. Ыксыы сылдьар үлэҕэр бараары кэлээрин наха бу омлет олус туһалаах. Сковородкабын холбуубун. Ман түгээр каратык арылыыбын. Растительный арыы. Ити хылыйар кэмигэр булана биһи оппутун Бу халаат курдук болар була дии. Онно бу лимон аҥаартын саламмын. Бу суогун кутабын манна. Онно кыратык туустуубун. Бу бүттэ бэлэм буолла һа. Бу от хуох буллаҕына холобур тугун хайын оҕуру таһа элбэх булар дии. Киһи элбэх оту-маһы үүннэрэр. Ол оннук халаат оҥороҥҥут эмиэ буккуйуоххутун сөп. Листья салата элбэх буолар. Ол оннугу буккуйуохха сөп. Маннык оттоох буолханна өссө үчүгэй буолаа дии. Бу халаата уже бэлэм дии. Онно өссө биэриэххэ. Тотоойум ньиэс буолар. Арыыбытын ылыттыбыт. Онно маны тэниччи үчүгэй бааты кутан биэрэбит. Уотун күүстээх паабыллар манна кыратык хаҕартаҕын, эмиэхэ түһэн баран эмиэ киллэрэн биэрэҕин. Манна кыратык буккуйан биэриэххэ сөп. Били аллараа өттүн наһаа хайалатын диэн маннык кыратык хамсатан биэрэҕин. Очо анныгар ымыыта киирэн, бу үчүгэй баатык буһан хаалар. Бу олох ыксыы сылдьар киһиэхэ түргэнник астаан наар яичница буолбакка холобур бу маннык үчүгэй бай воздушный омлет наһаа хымыытынан киһи организмыгар кытаанах дьэ инник үүтүнэн убатаҥҥын үүтүнэн убатан бараҥҥын маннык тотоойу не спайы туох завтрак болар Онно бу базилик диэн сыттаах оппутуна маннык киэргэтэбит. Бу базилик бэйэтэ эмиэ туспа үчүгэй баай аромат амтан биэрэр. Онно бу хассадаҥҥа аһылыккытыгар маннык буһаран түргэнник аһыргытыгар минньигэстик аһаан диибин. Бу маны бартын хүрбэ бырыһын чэпчэтиигэ атылаһыаххын баҕарар буоллаххына, ТСРУ сайтыгар киир, Хосмаркет купонун атыылаһаҥҥын, бары маҕаһыыннарга сирбэ бырыһыаннаах чэпчэтиигэ тиксиэххин сөп. Итиэннэ Сандал саас акцияҕа бэлэхтэ сүүй. Баҕар эн саамай улахан бириис хаһайына буолуоҕуҥ. Сандал сааскы үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбитигэр эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна биһиги биир идэлээхтэрбит Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа күннэрин билигин Аскалон Семенов Уус Алдан Бороҕонугар баар бу култуура үлэһиттэрин күнүнэн аналлаах быһа холбонуу сибилигин Бороҕоҥҥо холбонобут биир идэлээхтигэр Аскалон үтүө сарданан эйигин истэбит. Үтүө сарданан дьара Аскалон истэбит. Үтүө сарданнан Ньургуяна Дьулус, үтүө сарсыарданан булуктун күндү саха телевидениетин көрөөччүлэрэ, аламай күн сыламынан биһиги бу бэҕэһээ Нам улууһугар үлэлээн бараммыт, бүгүн ырыаҕа ылламмыт, хоһооҥҥо хоһуллубут, олус элбэх талааннаах дьоннордоох Уус Алдан сиригэр-уотугар үктэнэн олоробут, Бороҕонтон эһиэхэ анаан кэпсиибит, ипсиибит. Ол курдук бүгүн бары билэрбит курдук кулун тутар 25 күнэ Арассыыйаҕа култуура үлэһитин күнэ бэлиэтинэр. Ол сиэринэн биһиэхэ олус үчүгэй ыалдьыттардаах олоробут. Уус Алдан улууһун култууратын сырдата тарҕата сылдьааччы биһиги ыалдьыттарбыт бүгүн кэпсээннэрин ипсээннэрин истиэхпит. Онтон биһиги билэрбит курдук Уус Алдан былыр-былыргыта олоҥхоһуттарынан, бу култуура үлэһиттэринэн, бу Кэнчээри образцовай ансамблынан киэн туттар уонна элбэх-элбэх музейдардаах, култуура тэрилтэлэрдээх. Дьэ, култуура билиҥҥитин уонна бу биһиги олус үчүгэй кинигэ көрөбүт ол туһунан баһаалыста. Түтүгүнэн күндү күөх экранынан көрөөччүлэр, басылан туран Россия үрдүнэн культура үлэһитин күнэ биллэриллэн ыытылларын эрэринэн ис сүрэхпиттэн республика бары культуратын эйгэтин үлэһиттэрин итиитик истинник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Уоннаттан биһиги бүгүн улууспутугар культура күнүн көрсө үрдөөчү бэлэх тутан олоробут. Ол курдук өр сылларга ыраһына оҥостубут бу культурабыт историятын кинигэтин бэчээттэтэммит бүгүн дьоммут-сэргэбит ортотугар сүрэхтээри олоробут. Аны түгэнинэн туһанаммын оттон биһиги бу кинигэ таххытыгар хаамай басылан туран улахан өйөбүлү оҥорбут биһиги улууспут аҕа баһылыгар Алексей Васильевичка махтанабыт уонна бу кинигэҕэ үлэлээбит дьоммутугар сэргэбитигэр махталбытын тиэрдэбит. Уонна кинигэни билиһиннэрэргэ тылы биэриэхпин баҕарабын. Биһиги Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитигэр, ветераммытыгар бу кинигэ таххытыгар сүүрбүт-көппүт киһибитигэр Мария Захаровна. Мария Захаровна, баһаалыста. Үтүө сарсыарданан Бу кинигэни биһиги өр сылларга үлэлээн бу бүгүн дьэ сүрэхтээри олоробут. Сүрдээх үөрүүлээх күн буолла. Бу кинигэни биһиги 2000 сыллар хаҕаланыыларыттан ыла үлэлээбиппит. Манна сүрүн эппиэттээхтэринэн библиотека өттүгэр Мария Николаев, Марианна Николаевна Борисова уонна культурно-сырдатар үлэ өттүгэр мин ананаммыт үлэбитин саҕалаабыппыт. Культурно сырдатар үлэҕэ сүрдээх элбэх биллэн туран салаалардаах. Ол салааларга эппиэттиир уонна ону оҥорор дьоннор анаммыттара. Манна төһүү күүһүнэн буолбута бастатан туран мин ахтыахпын баҕарабын Амосов Николай Ефремовиһы. Кини уруккута культура салаатыгар өр кэмнэргэ үлэлээбит уонна райсовекка өр кэмнэргэ эмиэ культура салаатын салайан олорбут биһиги биир кырдьаҕас үлэһиппит буолар. Бу хала бу үлэ хааланыытыгар кини үрдээҕин элбэхтик күүс-көмө буолбута, ыйан-кэрдэн, сүбэлээн-амалаан биэрбитэ. Аны иккис төгүлүнэн мин бэлиэтиэхпин баҕарабын, бу 2000 сылтан биһиги эмиэ культурабыт үлэһитэ Норуот айымньытын дьиэтигэр Хон Семен Васильевич үлэлии киирбитэ буолар. Кини 2 тыһыынча сылтан ыла научно-методическай киини халайбыта. Ол халайарыгар кини сүрдээх элбэх саҥа сүүрээннэри киллэрбитэ. Онтон биир бастакынан бу улуустарга культура үлэтигэр урут хаһан даҕаны тэриллибэтэх фонданы тэрийии диэни олохтообута. Бу фонда тэрийиитэ диэн сүрдээх үчүгэй. Сөп. Мария Захаровна улахан махтал буолуохтун бу бириэмэбит олус кырыымчык. Күндү көрөөччүлэр биһиги бүгүн Уус Алдан улууһуттан өссө даҕаны быһа эфиргэ тахсыахпыт. Онон бүгүҥҥү кэрэ күнү биһигини кытта бииргэ көрсүҥ. Биир идэлээхпитигэр Аскалон Семеновка махтанабыт, өссө даҕаны холбонуулар баар буолуохтара. Билигин рекламаҕа тохтобул. Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүөнү үксэтиҥ диэн биһиги күндү көрөөччүлэрбитигэр бастыҥ баҕа санаабытын, эйэҕэс тылларбытын ыытабыт эһиги бу күн устата WhatsApp илдьитэргитин ыытаарыҥ. Онтон биһиги биир идэлээхтэрбит Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньата Уус Алдан улууһун Бороҕон нэһилиэгэр сылдьаллар. Бүгүн өссө биһиэхэ офтальмология балыыһатыттан тахсыахтара. Чистая вода диэн уунан эргинэр, дьарыктанар урбаанньыт тахсыаҕа уонна Уус Алдан улууһун олохтоохторо өссө даҕаны быһа сибээскэ бу күн устата холбонуохтара. Оннук. Онтон Инстаграм сирэбитигэр биһиэхэ күрэх биллэрэбит. Ол курдук аҕа уолунан эбэтэр уолун кытта хаартыскаҕа түһэрбиккитин эһиги бэйэҕит Инстаграмгытыгар таһаараҕат. Итиэннэ биһиги Инстаграммытын отметкалыыгыт уонна хэштег туруораҕат саҥа күн күрэх. Уонна биһиги сүрдээччитик көрөбүт, бэйэбит Инстаграммытыгар таһаарабыт уонна кыайыылаах 5000 сертификаты ылыаҕа рыба охот уонна рыболов маҕаһыынтан. Сөбдьө көрөөччүлэрбит кытаатаарыҥ, сайаапкаларгытын ыытаарыҥ билигин сарсыардааҥы сонуннар. Эһиги сахалыы тылынан тахсар сонуннар көрөҕүт. Студия Алексей Семенов үлэлиибин дорооболорум. Хотугу муустаах муораҕа муус хайдыытын уонна устуутун космостан кэтиир буолуохтара. Маннык Арктика М диэн сири үөһэттэн түөрэр аппаратураны Россиятааҕы космическай систиэмэ иһинэн оҥорон таҥан таһаарылар. Эрдэ Хотугу полюһу үөһэттэн бу курдук сатаан кэтээбэттэр этэ. Онон саҥа оборудование көмөтүнэн орбиталлара кирбиититтэн сири тоҕуон мүөтэ арыттаах түһэрэр буолуохтара. Ону таһынан хоту сиргэ полярнай түүн Дьыл баһыйар өттүн сабардыыр буолан кэтэбил сатаан олохтоммот этэ. Маныаха саҥа аппараат түүннэри-күнүстэри түһэрэр кыахтаах. Бу космическай оборудование инникитин Хотугу Муустаах муоранан навигация сырыытын тэрийэргэ туһалыаҕа. Саха театрыгар Россия народнай артыыһа Людмила Титова ыалдьыттаан айар куттаах дьону кытта ирэ-хоро сэһэргэстэ. Көрсүүгэ Саха академическай уонна Олоҥхо үүнэр көлүөнэ театрдарын артыыстара муһуннулар. Людмила Титова республикаҕа культура таһыма ханнык кирбиигэ сылдьарын кэтиирин билиннэ, онон Саха театрыгар эдэр үлэһиттэри такайан таһарга элбэҕи сүбэлэһэр санаалаах. Кини Шепкин аатынан институтка Саха сириттэн сылдьар студеннарга уус-уран салайааччы буолар. Билигин театральнай кыһаҕа сүүрбэ киһи үөрэнэн алтыс көлүөнэ артыыстар уһуйуллан тахсыахтаахтар. Онон театрга айар-тутар үлэ ситимин бөҕөргөтөргө кэскиллээх кэпсэтии буолла. Маны сэргэ Людмила Титова саха артыыстара классика буолбут уонна арҕаа литератураҕа олоҕурбут туруорууларын көрдө. Саха үгэһин арыйар спектакллары хайҕаата, Арктикатааҕы культура институтун студеннарын кытта уопут үллэһиннэ. Оҕолорбут анарааттан бүтэрэн кэлэллэригэр, бу театрга кэлэллэригэр анаан-минээн дипломнай спектакльлэрэ манна көрдөрүөхтээхтэр диэн уонна манна туттарыахтаахпыт дипломнарын диэн уонна ол спектакльлэр манна репертуар буолан хаалыахтарын баҕар. хаалыахтарын баҕар. Ол эбэтэр кини нуучча оскуолатын Шукшинин туруоруохтарын баҕараллар, Ромео Джульеттин туруоруохтарын баҕараллар уонна бу биһиги сүрүн режиссербутун кытта Руслан Тороховскайтан кэпсэттилэр. Ол кэпсэтии түмүгэр буоллаҕына Руслан Егорович мантан тиийэн сахалыы биэримит айымньыны туруорар буоллар диэн. Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмигэр Чурапчы улууһун дьонун-сэргэтин хоту көһөрбүт бэлиэ даатата эһииликкэтэн чөһүрбэкки сылга аҕуһун сыла буолар. Бу алдьархайы көрдөрөр билиһиннэрэр республикаҕа соҕотох музей Чурапчы хатылыытыгар баар. Бэлиэ даататын көрсө олохтоохтор музей саҥа дьиэтин туруорсаллар. Санатабын Хатылы бөһүөлэгэр хотугу хоту көһөрүллүү алдьархайын кэпсиир музейы 1992 сыллаахха Российскай Федерация үөрэҕириитин бочуоттааҕа Хатылы уонна Чурапчы нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕо Дмитрий Павлович Чечебутов тэрийбитэ. Музей алта заллаах барыта 500-тэн тахса сэдэх экспонат турар. Эһиил республика автономията төрүттэммитэ 100 сылын көрсө олохтоохтор нэһилиэккэ музей саҥа дьиэтин туттарар баҕа санаалаахтар. Маныаха Ил Түмэн бюджетка сис кэмитин бэрэстэбиитэллэрэ Хатылыга ыалдьыттыы сылдьан музейы көрөн-истэн баран, тутуу туһунан олохтоохтору кытта бэйэлэрин санааларын үллэһиннилэр. Тиһигин быспакка манна бу оҕолор, улахан да дьоннор, араас кэлбит делегациялар аан бастаан бу Көһөрүллүү музейыттан хаҕалыыллар. Ол курдук кинилэр бу Чурапчы улууһун алдьархайын аан бастаан билэн, ол историятын сөҕөн-махтайан бу өйдөөннөр, онтон күн бүгүн бу Чурапчыбыт биһи улууһа хайдах сайдан сигилии турарын билсэллэр, көрөллөр. Бу чааска сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсөххө диэри. Саха национальнай көтүрэр компания сыһыарыылаах НВК Саха диэн App Store-га Play Market-ка хуруйуоҕа. Онно сүдэ сүдүк хачайдаан бараҥыт НВК-ны Якутия хүрбэтүөт уонна Маман каналын көрүөхтүн сөп. Онтон күн бэҕэһээ 9 чааска бу НВК кубогын иһин киирсии күрэх күстээхтик күргэмнээхтик эмиэ ыытылынна. Билигин эһиэхэ Бэҕэһээҥҥи күн түмүктэрин иһитиннэрэбит. Ол курдук төрдүс миэстэ Хадан 10 очколаах, үһүс миэстэ Кэптин 9 очколаах, иккис миэстэ Танда 6 очколаах уонна бастакы миэстэ бэҕэһээҥҥи күн түмүгүнэн Уулаахаан 5 очколаах буолла. Үһүс күн түмүгүнэн төрдүс Горнай Кэптин 10 очколаах, үһүс Сунтаар Хадан 10 очколаах, иккис Уус Алдантан да 5 очколаах, онтон маҥнай бастакы миэстэҕэ Хаҥалас Улахан 5 очколаах. Аха, онтон бүгүн дьэ биһиги бүтэһик күнүн көрүөхпүт, ким финалга тахсарын билиэхпит. Бу түөрт команда НВК кубогын иһин киирсиэхтэрэ. Ол курдук Нам иккис хомустааҕа, Уус Алдан Баатаҕайа уонна Кэбээйи иккис Лүүчүн уонна бүгүн эмиэ дьэ төрдүс ханнык нэһилиэк финалга киирэрин биһиги бүгүн 9 чааска билиэхпит. Итиэнэ бу өбүгэ оонньуутун кэнниттэн сулустар ырыа бырайыак бу муус устар фестиваль чэрчитинэн ыытыллар. Этэргэ ылы бүгүн бүтэһик таһаарыы күннүгэ буолар. Онтон дьэ бу НВК кубогын иһин киирсиигэ спонсор Металком буолар. Ол курдук Металком акционернай уопсастыба автоматическай корейскай линиянан медплитанан уонна пена полистиролунан бүрүллэр сэндвич панеллары уонна металлическай конструкциялары оҥорон таһаараллар. Металлком сэндвич панеллара сылааһы үчүгэйдик туталлар, тыаһы-ууһу таһаарбаттар, эрэллээх уонна герметичнай материалларынан материалларынан холбоноллор. Промышленнай эбийиэктэри, улахан дьиэлэри, спортивнай тутуулары дьэндэтэргэ олус диэн табыгастаахтар. Металлком металлическай конструкциялары, складтары, фермалары, эбийиэктэри, спортивнай эбийиэктэри, ангардары уонна да атын тутуулары оҥорон таһаарар аналлаах металлком эһиэхэ туһалаах наадалаах. Оннук. Биһиги булааны WhatsApp илдьиттэрбитин көрөбүт. Биһиэхэ ыытыаххытын сөп 8 94 279 22 612 нүөмэргэ биһиги аҕыс эфирга үлэлиибит. Аха, онтон билигин дьэ биирдиилээн дьоҥҥо наадалаах, туһалаах нолуок хулууспатын инспекцията иһитиннэрэр. Быйыл 2021 сыллаахха транспорт уонна сир нолуогар туох кэккэ уларыйыылар киирбиттэрин билигин биһиги көрүөххэ. Быйыл 2021 сыллаахха биһиги налог на имущество физических лиц, транспортный налог уонна земельный налог диэни биирдиилээн дьоннорго от ыйын ыйыгар эмиэ ааҕарбытын саҕалыыбыт. Онно этиэхпитин баарабыт закон о налоговой политике Республики Саха-Якутия диэн ылыллыбыта. Ол сокуонунан льготалар араһанай чэпчэтиилэр көрүллүбүттэрэ. Ол эбэтэр улахан сүрүн чэпчэтиинэн буолар холобура многодетнай ыалларга транспортнай налогтан освобождение биир массыынаҕа да холобура ийэҕэ эбэтэр аҕаҕа ол иһин буоллаҕына онно гражданнар заявленияларын туттарыахтарын наада льгота ол льгота заявлениятын личный кабинет нөҥүө эмиэ ыыталлар манна налог органыгар кэлбэттэр автоматически ол иһин буоллаҕына налогпутун биһи от ыйыгар ааҕан саҕалыыбыт ол иһин билигин түргэн сылла льготанан туһаныахтарын баҕарар дьоннор туохтарын о том что они многодетная семья докуменнарын налог органыгар тиэрдиэхтэрин наада личный кабинетнаҥу онно этиэхпин баҕарарбын. Личный кабинет пароля суох буоллаҕына, биирдиилээн киһиэхэ налог.ру сайтка киирэллэр. Онно буоллаҕына с помощью пароля сайта госуслуг эмиэ киириэхтэрин сөп. Онно войти с помощью пароля ИСИА диэни талаллар. Онно ону таланнар льготы диэн разделга эмиэ докуменнарын прикрепляйдааннар, скан обраһын прикрепляйдааннар льготаны ыытыахтарын наада. Бензининэн буолбакка гааһынан айанныыр массыыналарга эмиэ кыччатыы көрүллэр. Ол ону эмиэ ааҕар гына учуоттуур гына биһиэхэ оннук массыыналаах дьоннор эмиэ ПТС-калара нааданар. Паспорт техническая служба диэн ол ону биэрдэхтэринэ эмиэ личный кабинет нөҥүө ытыхтарын наада. Ити докуменнар барыта именно электронно личный кабинетынан кэлиэхтэрин наада. Оччоҕуна кинилэр автоматически программаҕа киирэннэр льготалара ааҕыллаллар. Эмиэ скан образтарын личный кабинеттан ити докуменнарга ытыахтарын наада. Урукку сылларга льготанан туһанар ити пенсионердар бары үксүн билэллэр. Гынан баран билбэт буоллахтарына билигин тоһоҕолоон этэбит ини пенсионная служба биһиэхэ автоматом ытар буолан турар. Ол иһин урукку сылларга аҕалбыт буоллахтарына аалаллара наадата суох. Ити льготалар уже биһиэхэ ааҕыллан тураллар. Свидетель өҥөлөр автоматически кэлэллэр. Онтон холобура ити социальнай службаҕа обращайся гыммыт элбэх оҕолоох ыаллар сведениялара биһиэхэ эмиэ автоматически кэлэн тураллар. Сорохтор обращайся гымматах дьоннорго льготаларын аҕалалларыгар эмиэ ити туһаайан этиэхпитин баҕарабыт. Ол ата биһи быйыл 2021 сыллаахха 2020 сыллаахха ааҕаллар налогпутугар ити льготанан туһаналларыгар ыҥырабыт. Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит салгыы эһиэхэ анаан иһитиннэриилээхпит, ыалдьыттаахпыт ол курдук өскөтүн саҥа дьиэ атыылаһыаҥ, сүүлээх оонньууга кыттыаҥ диэн биһиэхэ Республиканский центр недвижимости и консалтинга исписэлииһэ Мария Сидельникова бу сарсыарда ыалдьыттыы кэллэ. Үтүө сарсыардана. Үтүө сарсыардана. Үтүө сарсыардана Мария. Дьэ бу баһаалыста тэрилтэн туһунан аан бастаан кэпсээн хаҕалаар биһи көрөөччүлэрбитигэр. Бастатан туран, мин тэрилтэм туһунан кэпсиирэбит буоллаххытына, биһиги үлэлээбиппит алтыс сыла буолар. Биһиги Республиканский центр недвижимости консалтинга тэрилтэбит өҥөтүнэн саҥа тутулла турар дьиэлэргэ Дьокуускай куоракка маҥнайгы төлөбүрэ суох дьиэ атыылааһына буолар. Ол аата биһи тэрилтэбитинэн туһанан атын араас бааннартан ипотечный кредит ылаҕыт уонна бастакы төлөбүрэ суох атыылаһааһын буолар. Онтон дьэ бу саҥа дьиэ атыылаһыаҥ, сүүлээх оонньууга кыттыаҥ диэн дьэ бу бэртээхэй хайдар билиманнык киһини долгутар, интэриэһиргэтэр хайдары ыйытыы курдук дьэ. Ити туох розыгрыһа тугуй, сүүтэ тугуй? Биһиги тэрилтэбит бу акция биллэрдэ. Хас биирдии биһиги тэрилтэттэн дьиэ атыыласпыт дьоннорго биһиги беспроигрышнай буолар буллаа дии акцияны ыытабыт. Хас биирдии атыылаһааччы биһигиттэн бириис сүүйэр. Ол курдук биһи бириистэрбит олус үчүгэйдэр, улахаттар, холодильник, морозильник, диван, кондиционер, духовой шкаф, дьиэҕэ наадалаах туох баар тэриллэр барыта бааллар. Уонна саамай улахан сүрүн бирииспитинэн буолар земельный участок диэн. Дьиэлэнэн баран эбии өссө. Дьиэлэнэн баран эбии дьиэ туттарга улахан Дьокуускай куоракка баар сир сүүйүөххүтүн сөп. Биһиги аахсыйабыт бу кулун тутар сүүрбэттэн саҕаланна уонна бүтэр чыһылата бэс ыйын 30 Бэс ыйын 30 күнүгэр диэри. Ити билигин биһи харска көрөн аастыбыт сөп офискытын, этэргэлүү үлэһиттэрэ билигин хайдах үлэлии олороҕутуй? Биһиги үлэбитин бу пандемия кэмигэр эмиэ тохтоппотохпут. Пандемия кэмэ биһини күүһүртэ диэххэ сөп. Тоҕо диэтэххинэ, биһиги араас улуустары кытта эрдэ айаннаан тиийэммит, билсэммит заявка хомуйар эбит буоллахпытына, билигин биһиги WhatsApp, Telegram, электроннай почта нөҥүө дьон докумуонун хомуйаммыт дистанционно үлэлиибит. Үлэлиигит. Сөп, отон билигин эһиги ханнык тутуу компанияларын кытары чопчу үлэлиигитий уонна ханнык объекттэр атыыга баалларый? Биһиги бу куоракка биллэр улахан компаниялар кытта барыларын кытта үлэлиибит. Ол Сэтте, ДСК, Ким 95, Прометей курдук улахан тэрилтэлэр дьиэлэрин атыылыыбыт. Билигин тутулла турар дьиэлэри кэпсиир буоллахпына Петра Алексеева, ЯТЭК, заправка кэннитинэн ДСК дьиэтэ баар. Манньыттаах рынок районугар Септэ наһаа үчүгэй үс дьиэни тута турар, ол дьиэлэргэ атыылыыбыт. Кинг 95 диэн строительнай компания дьиэтэ 18 нөмердээх оскуола аттытыгар баар. Уонна Прометей районун бара диэн бэккэ билэҕит. Ол онно эмиэ сыл аайы саҥаттан саҥа дьиэлэр тутуллан иһэллэр. Онтон ипотека биллэн турар долгутар буолуохтаах холобура ханнык программалар бааллара эһиэхэ государственный? Государственнай программаларынан мин саамай билигин дьоннорго сүбэлиэм этэ кылгас бириэмэҕэ бэриллибит дальневосточная ипотека диэн. Урут ипотекаҕа киирэр дьоннор уонну уон бэсти бырыһыаннаннар эбит буоллахтарына, бу ипотека биһиэхэ 0,9 эбэтэр же биир бырыһыанынан биэрэр. Ити ипотека өҥөтүнэн туһанар дьоннор 101 саастарыттан 36 саастарыгар дылы ыал дьон эбэтэр соҕотох ийэ, соҕотох ийэ диэн. Э, соҕотох аҕа. Сөп оттон бу олохтоох дьон холборо интэриэһиргииллэрэ буолуо хайдах эһини кытары сибээстэһиэххэ сөп. Хайы хуруйбуттар телефону баасай. Хайдах эһигини булалларый аадырыскыт? Биһиги центрга барбыт чакка Курашова 44 А диэн сиһилии кэпсээтэххинэ Саха медстрах уонна Сбербанк диэтэ. Олус үчүгдүк көстөр, бу экраҥҥа көстөрө буолуо да. Көстөр. Өссө биирдэ көрдөрүөхпүт аха. Онтон буллаҕына ханнык бааннаргыт үлэлиигитий? Үлэлэһэр бааннарбыт Сбербанк, ВТБ, Газпром, АТБ итинник биллэр бааннар кытта барыларын кытта үлэлиибит. Биһиэхэ заявка биэрбит дьоннор анкеталарын барыларын бааннарга барыларыгар ыытабыт. Уонна хайаан даҕаны ипотекаҕа сөбүлэн ылалларыгар көмөлөһөбүт. Оттон ити бу сүүлээх сүбэ ити розыгрыш ыытан эрэребикит интигит төһө өр буолуоҕай уонна дьон сэргэ оттон номно ылан эрэллэрэ буолуо дии. Тололлоро им болу хорохтор. Биһиги өҥөбүт бастатан туран маҥнайгы төлөбүрэ суох диэбитим дии. Ол аата холобура эдэр ыал сүбэ биир саастаах ыал хайдах даҕаны мөлүйүөнүнэн суумманы кыайан мунньуммат. Ол иһин кэлэҥҥит баһаалыста биһиги тэрилтэбитинэн туһанын диэммит наар холобура маны дьоннору ыҥырабыт уонна билигин өссө дьоннор элбэх кэллиннэр диэн бу акцияны биллэрдибит. Акциябыт кулун тутар 20 күнүгэр саҕаламмыта уонна бэс ыйын 30 күнүнэн бүтэр. Сайыҥҥа диэри Сайыҥҥа дылы. Үс аҥаар ый. Биһиги көрөөччүлэрбит хайыы хуруйаллар вторичка бырыһыана хастааҕа диэн вторичка Вторичный рынок диэн да аҕыс Аҕыс бырыһыан Аҕыс бырыһыан аха. Плюс-минус. Хэтти ыалай хэттеттен саҕалаан аҕыс ыалай тоҕуска дылы буолар. Ол ата дьиэбиттэн куоракка киирэрим наадата суох дэриэбинэ олороммун докумуомун биэрэхпин сөп хайдах биэрэбинэ диэбиттэр. Дистанционно WhatsApp нөҥүө, Telegram, электроннай почтаннан документнаргытын хомуйан ыыттаххытына заявканы бартын ылабыт, үлэлэһэбит. Маннык диэбиттэр кэргэним 36 саастаах 36 сааһын ааспыт буоллаҕына биир бырыһыаҥҥа киирсиэххэ сөп дуо диэн. Суох. Итинник дьиэ кэргэттэргэ биһиэхэ семейная ипотека диэн бар. Түөрт сыла сэттэ бырыһыаннаах. Ол аата ити ипотеканнан уонаҕыс сылтан төрүөх иккис, үһүс, төрдүс, онтон дальше оҕолоох ыаллар киирсиэхтэрин сөп. Бу ипотека өҥөтө үчүгэйэ диэн Россия туох баар куораттарыныгар барытыгар ылыахха сөп. Онтон ити икки программаҕа киирсибэт дьоннорго биһиги алты ыалы биир бырыһыаҥҥа новостройкаларга Новостройка 2020 диэн эмиэ кылгас кэмҥэ бэриллибит ипотечнай программанан эмиэ үлэлэһэбит. Сөп, дьолус бэртээхэ оччоҕуна эһигини кытары төһө баҕар кэпсэтиэхтэрин сөп, бастаан көннөрү сүбэ маада курдук ылыахтарын сөп буоллаҕа дии. Ыйытыы курдук этэн бараннар эһиги өҥөҕүтүн төһө баҕар туһаныахтарын сөп эбит диэн. Мария уонна түмүккэ туох диэн этэ көрөөччүлэрбитигэр? Элбэх киһи хаччы мунньунта суоҕуттан кыбыстар, толлор. Ол гынан баран бу ипотечнай программалар өҥөлөрүнэн туһаннаххытына ыйдааҕы төлөбүргүт олус кыра буолар. Оннооҕор 6 мөлүйүөнү ылан туһаннахтарына ыйдааҕы төлөбүрдэрэ 105 мөһөөх буолар. Онон толлумаҥ, куттанымаҥ, төлөппүөннээн, кэлэн, ыйыталаһыҥ, иһи баҕарар сиргитигэр новостройкаҕа дьиэ булан биэриэхпит. Олус үчүгэй. Мария, бүгүн хасарда сиһилии кэпсээбиккэр эйиэхэ махтанабыт. Күнүн ситиһиилээх буллун. Аха, махтал. Күндү көрөөччүлэрбит оттон сахабыт сирэ хайдах хассыҥалаах буолар хас биирдии биһиги бэйэбититтэн, эйигиттэн, көрөөччүттэн улахан тутулуктаах. Онуоха дьэ бу күннэргэ сотору кэминэн биһиэхэ бу Дьокуускай куорат баһылыгын бу эбээһинин толорооччулуга дьэ биһиги талыахтаахпыт. Аха. Онуоха дьэ хас биирдии киһи бэйэтин гражданскай иэһин толорор ытык иэстээх билигин кэлэр сюжекка көрүөххэ. Куорат баһылыгын быыбарыгар бэлэмнэнии үлэтэ күөстээхтик оргуйар. Кулун тутар хүрбэ алта, хүрбэ сэттэ, хүрбэ аҕыс чыыһылаҕа биһиги Сахабыт сирин киин куоратын кэскилэ биллиэҕэ. Быыбар түмүгүн территориальнай избирательнай комиссия туоһулуоҕа. 118 учаастак арыллыбыта. Онно түөрт учаастак обсерваторынан арыллыбыта. Быыбардыыр күннэргэ участоктар аҕыстан сарсыарда киэһэ аҕыс чаас кылы үлэлииллэр. Хас Биирдии быыбардааччы биһи саайпытыгар бэйэтин участковый избирательный комиссиятын булуоҕун сөп. Сайтпыт адреспыт ектик.рф эбэтэр ектик.ру. Инбэлииттэргэ эбэтэр хатаан кыаллыбат дьоннорго хатаан участокка кэлбэт дьоннорго участковый избирательная комиссия эриэхэтин сөп вне помещения диэн. Ону киниэхэ участковый избирательный комиссияттан икки үлэһит кэлэн куолаһынылар. Пандемия связьтаан билигин биһиэхэ рециркулятордар тарҕата сылдьабыт, ата блин уже бааллар. Биирдии рециркулятор, блин өссө быыбар бириэмэтигэр өссө биирдии рециркулятор тарҕата сылдьабыт. Хас киһи аайы избиратель кэллэҕинэ участокка маска, перчатка уонна одноразовый ручка бэриллиэхтээх. Онно хас икки час аайы обработкаланыахтаах участковый избирательная комиссия графигына. Хас кыттааччы куорат баһылыгар турунна. Билигин быыбарга алтара кыттааччы хаалла кандидат. Ол Григорьев, Комаров, Михайлов, Обедин, Прокопьев уонна Рябченко. Хас кандидат аайы билин бэйэтэ программатын дебаттарга кэпсээбитэ, интернетка тарҕаммыта. Ордук сөбүлээбит программалаах кандидатка куоласкытын биэрин. Дьоллоох Дьокуускайбыт кэскилэ олохтоохтор илиилэригэр. Туора хаалбакка быыбарга кыттаргын ыҥырабыт. Биһиги көрөөччүлэрбит истиҥ тыллардаах эҕэрдэлэрин ыыталлар биһиги WhatsApp-ыт нүөмэригэр Чурапчы улууһун культура үлэһиттэрин истиҥник ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Идэлээх күҥҥүтүнэн Тоскин Тимофей Гаврильевич аатынан Одьулуннааҕы Сайдыс норуот айымньытын дьиэтин коллектива бары Сахабыт сирин олохтоохторун истиҥник эҕэрдэлиир. Дорооболорун күндү кэргэммин, балтыбытын, кыыспытын, Үөһээ Бүлүү култуура духовнай сайдыы кылаабынай салайааччытын Петрова Сардана Сергеевнаны бүгүҥҥү бэлиэ күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит дииллэр, өссө төгүл бары кэрэни, үтүөнү баҕара хаалаллар. Тапталлаах эбээбитин, ийэбитин Местникова Наталья Афанасьевнаны төрөөбүт күҥүнэн истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт эйиэхэ кытаанах доруобуйаны, дьоллоох олоҕу, таптыыбыт, сыллыыбыт оҕолорун, сиэннэриҥ бу үтүө сырда эйигин истиҥник эҕэрдэлииллэр. Онон Наталья Афанасьевна бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥүнэн биһиги эмиэ эҕэрдэлиибит. Сөп, дьэ, салгыы билигин биһиги ырыаҕа ылланар, хоһооҥҥо хоһуллар Сунтаар улууһугар тиийэбит. Ол курдук Сунтаар ситимэ диэн саха төрүт таҥаһыгар үлэлэһэр Светлана Петрова ыйыытынан кэрдиитинэн тэриллибит түмсүү Саха сирин биир бастыҥ түмсүүтэ буолар. Манна Сунтаар улууһун уран тарбахтаахтара үгэһи кыттыыны ылаллар. Аҥардас Түбэй Дьаархаҥҥа бу түмсүүттэн иистэнньэҥ баар. Кинилэр билигин тугунан хайдах дьарыктана сылдьалларын билигин биһиги Мария Кабельянова Тускулааны билсибитин көрүөххэ. Түбэ Дьаархаҥа олорор Софья Григорьева ийэтиттэн хаалбыт 19 үйэ чопчуурун оһуоруттан саҕыллан бу маннык кэрэ эйгэлээх оҥоһуктар күн сирин көрбүттэр. Уран иис дьиэтигэр киирдэ киирээт, дьиэ киэргэлэ буолан турар. Кыбытык тигиилэргэ хараҕым хатанна. Маннык быыччык үлэни кыайа-хото тутуохха диэтэххэ сүрдээх. Билигин Софья Ивановна дьабаканы толорон үтүлүктик олорор. Иистэнньэҥ, уран хатын халааччылаах Сунтаар ситимэ түмсүүгэ киириэҕиттэн, Сунтаар чэйин көмүскүүр, көрдөрүүккэ сылдьар олус элбэх үлэлэммит. Урут бэйэм сүрэҕим баҕатынан ийэм хайдах үөрэппитинэн үөрэнэ сылдьан баран кэлин Светлана Ивановна Петрова уһуйааныгар киирэммин онно үөрэнэн аты элбэҕи билэн, көрөн, үөрэнэн. Көрүүҥ да уларыйар. Дьабака тикпитим онтукпар комплегар үтүлүгүн тигэ олорум. Онтум бүтүө билигин дара ол комплега сүүс сабыылаах буолуохтаах, дьэн дискэлээх буолуохтаах, онто тигиллэ иликтэр. Бу хаһан эрэ, ханнык эрэ дьахтар илиитин сылааһынан тигиллибит дьабакы чопчуура Софьяҕа олус күндү. Кэрэ оһуордаах, мандардаах оҥоһуктан саҕыллан, иистэнньэҥ үлэлэрэ бииртэн биир элбэҕи кэпсиир оһуорунан тиһиллэллэр. Ийэм убайыттан кэлбит биир биэрбит этэ. Манда бүтүннүүтэ дьөгдьуура чопчуура толору сылдьар этэ. Маннык бэргэһэ курдук өрбөх кытыылааҕа ону эдьиийдээх убайым кыра сылдьаннар кэппиттэри бэргэһэ курдук кэтэһдибиттэр. Онтон оскуола музейыгар биэрбитим. Маамабын ытаан тураммын, ону булланы кэлин көтүрэннэр маннык эрэһиддэрин буламмын ити бэйэбэр ылбытым. Салгыы Елизавета Григорьевнаҕа тиийэн кэллибит. Кини ат киэргэлин кычымы тигэ олороргар түбэстибит. Түмсүүгэ киириэҕиттэн саха таҥаһын арааһын тигинним. Урут ыһыахха сылдьыбат бэйэм билигин ытык күҥҥэ таҥаспын хаста да уларыттабын диэн үөрүүтүн бу курдук үллэстэр. Софья Ивановна батыһыннаран киллэрэн буолан дьарыкка хайаан дьэ бу умсугутан улаханнык иискэ киирэн хааллым. Онтон хитимигэр онтон ити Светлана Ивановна тугар киирэм Уранис диэн билигин группаҕа барбын. Онно бу кыбытыгынан тиги дьарыгытан сылдьабын. Ото бу туга оҥорбутум били баа чаппараак. Онтум маллаана ити выставкаҕа барбыта быйыл. Мастеровойга онтон халгыы бу кычымнарын халгыы тигэн эрэбин. Комплект буолуохтаах короче иһиттэҕинэ. Онтон бу урут тикпитим маны. Уон алтаһаллааххын тугун балаати бачча параня тикпитим онтон билигин эмиэ дьаһа хитере хитериэхтээхпин быһылаах. Саха таҥаһын көҕүлүүр далбар хотуттар мантан саас халлаан сырдаабычча, ыһыах чугаһаабычча, айар үлэлэрэ өссө элбиэ турдаҕа. Маннык иистэнньэҥнэр норуот култууратын кэрэхсэтэр дьон буоллахтара. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан Мария Кавляна Тускулана Вячеслав Борисов. Сандал саас аахсыйаҕа кыттыҥ! Биһиги партнербут Хоз Маркет маҕаһыынтан сүүрбэ бырыһыаннаах чэпчэтиитэ ыл. Сааскы күүстээх, көдьүүстээх үлэҕэ бэлэмҥит дуо? Бэлэммит уонна биһигини кытта сандал сааһы тэҥҥэ көрсүҥ! Купоннары Саха национальнай көдөрүһүтүнэр компания дьиэтигэр бастакы этээскэ кэлэн ылыаххытын эмиэ сөп. Сандал сааһы көрсө бэйэҕитигэр уонна чугас дьоҥҥутугар бэлэхтэ оҥоруҥ. Муус устар 11 күнүгэр аһаҕас эпииргэ көрсүөхпүт. Стой, стой, он не продается! Күнүн оттор Весна НВК этэргелы бу акция салҕанар эһиги үрдээ чүдүгүтэ тейсур сайтка кирэҥит сиһилии билсин онтон атылаһыахтын сөп 5 мөөхтөх уонна бу Коз маркеттан хүрбэ бырыһыннаах чэпчэтиилээх купон ылаҕыт хүрбэ бырыһын диэн олус элбэх олору хүрбэ тыһынчаҕалар буллаххына хүрбэ бырыһын түстэҕинэ хас буоларый Оттон Уус Алдан улууһун Бороҕон бөһүөлэгин олохтоохторо бүгүн эмиэ бу купону атыылаһар дьолго тиксэҕит. Онон дьэ кытаатын, кытарчы көрүҥ билигин кылгас рекламаҕа тохтобул. Уруйдубут айхаллыбыт саҥа күҥҥэ туппуккут тупса турдун таарыйбыккыт табыллан истин күндү доҕоттор үөрэ-көтө сылдьан мэлдьи чоҕуна кэрэ сырдык ыраас санаалар эһигини кытта мэлдьи бииргэ буолуохтара. Оннук бүгүҥҥү күҥҥүт үтүөтэ үксээтин, сарсыҥҥы күҥүт саргылаах буоллун диэн бастыҥ баҕа санаабытын тиэрдэбит уонна дьэ сүрбэ сыл, сүрбэ биири сүүйэҕэ рубрикабытын биһиги салгыыбыт. Бу нэдиэлэҕэ биһиги култуура сайдыытын туһунан кэпсиибит уонна бүгүн култуура үлэһиттэрин күнүгэр үлэ условиятыгар бу сүрбэ сыл иһигэр туох уларыйыы барбытын билигин көрүөххэ. Сүүрбэ сыл иһигэр Саха сиригэр барыта 219 саҥа култуура эбийиэгэ тутуллан үлэҕэ киирдэ. Ол иһигэр сүүстэн тахса култуура киинэ, култуура дьиэтэ уонна саҥа кулууптар нэһилиэктэргэ, бөһүөлэктэргэ дьэндэйдилэр. Республикаҕа 46 култуура-спорт саҥа комплекса, 14 искусство оскуолата, 4 саҥа библиотека, үс музей үлэлээтэ. Саха сирин куораттарыгар уонна бөһүөлэктэригэр бу сүүрбэ сыл иһигэр 16 этнокультурнай киин, 10 олоҥхо, үс арчы дьиэтэ тутуллан айымньылаахтык үлэлии-хамныы тураллар. Соторутааҕыта Эстрада судаарыстыбаннай театра уонна Үҥкүү национальнай театра саҥа дьиэҕэ көһөн үөрүүлэрэ улахан. Маны сэргэ Мирнэй куоракка театр, Дьокуускайга Гагарин аатынан култуура киинэ тутуллан үлэҕэ киирдилэр. Күн доҕоттор, онтон биһиги биэрибитин салгыыбыт, билигин Сахабыт сиригэр халлаан туругун билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга күнүһүн 11-13, илин эҥэр 12, 15, соҕуруу улуустарга 5, 10, Бүлүү бөлөх улуустарга 8, 11, Өлүөнэ алын тардыытынан 17, 18, арҕаа улуустарга 5, 8, Халыма дигир улуустарга 15, сүрбэ 2 градус тымныы, Дьааҥыга 15, сүрбэ, хотугулуу арҕаа улуустарга 11, 17 градус тымныы буолуоҕа бу күнүһүн. Онтон Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 7 чааска 30 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 705 4 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 2-7 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн тапталлаах Дьокуускай куораппытыгар 10-12 градус тымныы буолуоҕа. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит ити курдук күн-дьыл туругун туһунан иһиттибит, сэргээтибит. Онтон муус устар төрдүс күнүгэр биһиги аҕа уонна уол оҕо диэн күрэһи саҕалаатыбыт. Эһиги биһиги страницабытыгар Инстаграм сирэйгэ хаартыскаларгытын бэлиэтээн ыытаарыҥ. Саҥа күн күрэх диэн хэштегтаан ыыттаххытына, оттон элбэх лайкы биһирэбили ыллаххытына кыайыылаах буолуоххут билигин. Билигин отон онна кыайыылаах 5 тыһыынча холкуобай сертификатынан наҕараадаланыаҕа бу Рыб Охот диэн маҕаһыынтан уонна Рыболов диэн маҕаһыынтан уонна бэйэҕит сирэгит инстаграмгыта таһараҕыт уонна хэштегтигит саҥа күн күрэх тиигит уонна биһиги инстаграммытын хайыгыт бэлиэтигит уутуран букасха. Сөп, билигин биһиги сонуннарга тохтуубут. Саха сир информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаартын көрөҕүт. Студия Алексей Семенов үлэлиибин. Үтүө сарсыарданнар. Аҕыстарыгар диэри саастаах оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ биирдэ бэриллэр 5000 солкуобай төлөбүргэ сайаапканы кулун тутар 31 күнүгэр диэри биэриэхтэрин сөп буолуо. Эбии быһаардахха өскөтүн саҥа төрөөбүт оҕону бу ый 31-гэр диэри ЗАГСаҕа регистрациялаатахха эмиэ өйөбүлгэ хапсыахтарын сөп. Ону сэргэ оҕо оҕо сааһын 2 сыл ахсынньы уһатты күнүгэр диэри туолбатах буолуохтаах. Өскөтүн төрөппүттэр бу иннинэ ол эбэтэр 2 сыл от ыйын бастыы күнүгэр диэри маннык хабааннаах өйөбүлү ыла сылдьыбыт буоллахтарына сайаапка хос бэриллэрэ ирдэммэт. Онтон ким көмө ылбатах, этэн аһарбытым курдук сайаапканы кулун тутар 31 күнүгэр диэри ыытыахтаахтар. Саха сирин күндү баайын харайар түмэлгэ ювелир Татьяна Батюшкина сырдык кэрэһигэр кини оҥоһуктарын көрдөрүүгэ таһаардылар. Манна маастар көмүстэн, күндү таастартан оҥоһуллубут сэдэх киэргэллэрэ турдулар. Хас биирдии үлэ философскай суолталаах, тугу эрэ кэрэһилиир ис хоһоонноох. 2017 сыллаахха кини оҥорон чочуйан таһаарбыт «Рождение» диэн ааттаах кулуона Сибииргэ бастыҥынан ааттаммыта. Уран тарбахтаах маастар үлэлэрин күн бүгүҥҥэ диэри аан дойду араас муннугуттан кэлэн дьон-сэргэ кэрэхсээн барар. Татьяна батюшка биллэн турар бу саха сиригэр эрэ буолбакка бүтүн Сибиир үрдүнэн биллэр ювелир буолар, биллиилээх ювелир. Кини үлэтэ улаханнык бу посетителлэр даҕаны уонна искусствоведтэрин улаханнык сыаналыыллар. Холобура биһи ити кулон рождения диэн үлэни Санкт-Петербурга диэ бара сылдьыппыт. Онно бары посетителлэр туохта көрдөххө кыра баҕайы оҥоһук. Ол гынан баран кини бэйэтэ дьону тардар дьоҕурдаах оҥоһук бары хайдах иһирдьэ киирэн хаалаарынабыт диэн. Онно кини били сир иһигэр алмаас кристалла үөскээн таххарын ону көрдөрбүт уонна тас өттө барыта кыра бытархай бриллианнарынан обрамленный. Киин куорат 19 оскуолатын үөрэнээччилэрэ дьону ууттан харыстыыр үүнэр көлүөнэ түмсүүтүгэр сүрэхтэннилэр. Тэрээһин спортивнай саалаҕа буолан ааста. Бирисээгэни бүтүн Россиятааҕы дьону-сэргэни ууттан харыстыыр түмсүү председателин иннигэр биэрдилэр. Барыта 6, 7, 8 кылаастан отучча үөрэнээччи түмсүүгэ киирдэ. Кинилэр бары Форум Вид диэн Юнофлот клубугар сылдьаллар. Салгыы эдэр восфоттар бу сайын дьону хайда ууттан быыһыырга сэрэтэр үлэҕэ дьарыгы үөрэҕэ ааһыахтара. Ити оҕолору биһи ууга хайдах быыһыырга үөрэтиэхпит уонна хайдах бастакы туохтара туох как первую помощь оказывать үөрэтиэхпит. Ону кинилэр бэйэлэрин бииргэ үөрэнэр табаарыстарын эмиэ үөрэтиэхтэрэ диэн саныыбыт. Бу чааска сонуммут итинник кэлэр эфиргэ көрсүөххэ диэри. Биһиги биирдэлээхпит Аскалон Семенов Бороҕонтон быһа эфирга тахсар. Аскалону биһиги көрсөбүт. Аскалон, үтүө сарданан эйигин истэбит. Аскалон дьэ офтальмология балаһатыттан быһа сибээскэ тахсар. Өссө төгүл үтүө сарсыарданнан Ньургуяна Дьулус, үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, чэгиэн туругу баҕарабыт. Бүгүн күҥҥүт олус үчүгэйдик аасын. Онтон биһиги бу Бороҕон киин балыыһатын иһинэн үлэлиир бу республикатааҕы офтальмология балыыһатын филиалыгар кэлэн турабыт. Биһигини кытта бүгүн Анна Савична Петрова биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыр уонна Анна Савична бу офтальмология филиалын туһунан кэпсээр. Бу хаһан арыллан үлэлии турарый? Үтүө сарданан бу 2020 сыл бүтүүтэ декабрь ыйга биһиэхэ доруобуйа харыстабылын министрын бирикээһэ таххыбыта. Бу илин эҥэргэ биһиэнэ бастакынан буолар, пока соҕотох диэххэ сөп. Офтальмологическай республиканскай балыыһа филиала. Отон бу балыыһа филиала арыйыахпыт иннинэ биһиги бу уопсайа 2-3 сыл устата бэйэбит баҕа санаабыт этэ. Сыалбыт-сорукпут диэн, конечно, аан бастакынан нэһилиэнньэҕэ доступноһы оҥорорго диэн кырдьаҕас араҥаҕа, онтон иккиһэ буоллар биһиги бэйэбит бу объект уонна кадровай потенциалбытын туһаныхайын хөпкө диэммит бу маннык сыаллаахтык барбыппыт. Ол гынан баран бу олох конкретно үлэҕэ киириитэ, конечно, бастакы очеред республиканскай балыыһа харах балыыһатын главный бырааһа Иван Петрович Луцкан бу утары баран биһиги сыалбытын сорукпутун өйдөөн бу маннык филиал арылынныбыт. Онтон көрөбү курдук олус саҥа филиал буолар. Бу техника, техника бу хааччыйы өттүнэн барта аныгы ирдэбилгэ петтир буллаҕа дии. Бу филиал туох офтальмохирургтар бэйэлэрин оборудованиеларын дьэкэлэллэр. Полностью бу оборудованиеларын дьэкэлэнэр операциялары оҥороллор. Ол гынан баран манна мин даҕатан этиэхпин баҕарабын, бу 2020 сылга, 19 сылга биһиги модернизация, здоровье харыстабылын модернизациятын программатыгар киирэн эмиэ харах оборудованиеларын ылбыппыт. Харахпыт бырааһын үөрэтэн, бу кинини кытта эмиэ ыкса сибээстээхтик буолар үлэ-хамнас барыыта. Бу филиал үлэтин саҕалаан кэлиитэ противоэпидемическай мероприятиеларыттан тутуһан уонна эпид-ситуацияны расчеттанан диэххэ нуччалыы эттэхпинэ кулун тутар бүтүүтэ былааннаммыта. То бүгүҥҥү күҥҥэ то сөпкө былааннаныллыбыт эбит диэмин эмиэ бэлиэтиэхпин баҕарабын. Былаантан уларыйыы тахсыбата. Сыл хаҕатыттан харах бырааһа бу нэһилиэктэртэн талан, именно кырдьаҕас кыайан куоракка киирэн барбат, барыта кэлиитэ хааччахтаах дьоннору биэһэн биир киһини талбыта. Онтон бу элбэх туох перечень обследований бараллар. Ону барытын кэмигэр, бириэмэтигэр ыытаммыт, бу дьоммутун бэлэмнээтибит. Уонна бу кулун тутар 22 күнүгэр биригээдэ айаннаан кэлбитэ, оборудованиетын бардын тиэйэн аҕалбыппыт. Установкалаан полностью бэлэм буолан хүрбэ иккиттэн икки чыһылаҕа эбиттэн киэһэ кэлээт даҕаны тутатына үлэлэрин саҕалаабыттара. Биэһин биир уопсайа биэһин биир киһи талыллыбытыттан непосредственно операцияҕа түрдүн биир киһи киирдэ. То манна бу түрдүн биир киирбит дьоннортон сүрдээх бары хаастаахтар. Хаамай аҕам хаастаах тоҕуһунуттан ааспыт киһи буолар. Сөп. Уонна бу үксүлэрэ тайахтаах, бу арааһынай коляскалаах сылдьар дьоннор, дьон сопровождающийдаах сылдьаллар диэн бэлиэтиибин. Уонна бу отон биһи бэйэбит таһыммытыгар хайдах тэриннибитий диэн сүрүнчэ бэлиэтиэхпин баҕарабын. Бу Илин Эҥэргэ биһиги филиал арыллыбытын билэннэр, бу кыты нэһилиэктэрбит, бэйэбит атын соседний улуустар Мэҥэ Хаҥалас, Чурапчы, Таатта улууһуттан сүрдээх элбэх киһи биһиэхэ эмиэ кэлээрилэр ыйыталаһаллар. Ону бу биһи хомойуох иһин бу бастакы операцияҕа кинилэргэ кыайан квота биэрэммит ыҥырбатыбыт. Ол гынан баран иккис кэлиилэрэ атырдьах ыйыгар былааннана турар сөп. Ону хайаан даҕаны биһи кинилэргэ квота биэрэммит эмиэ доступность оҥоруохпут диэммин саныыбын. Бу бүгүҥҥү күҥҥэ бу төрдүөн биир киһи бары Уус Алдан олохтоохторо кытыы нэһилиэктэн тиийэ кэлбиттэрэ. Уонна тон кэлэн баран бу биһи погоданы учуоттаатыбыт сөп. Погоданы таһырдьа халтархай, онно дьиҥэр бу медицина эм эйгэтэ билигин үрдээҕин сайдан турар дии. Ол иһин бу аныгылыы операциялар амбулаторнай условияҕа оҥоһуллаллар диэн. Ол аата эпэрээссийэлэнээт даҕаны кинилэр тута тахсан бараллар биир час буолан бараннар дьиэлэхтэрин сөп. Ол гынан баран биһиги манна дьоммутун бу халтархайга кырдьаҕастар кэлиилдэ барыта буолан барытын бу манна хонноро сытыараммыт аһатан манна оҥордубут. Сөп, Анна Савична, улахан махтал буолуохтун бүгүн биһиэхэ кэлэҥҥин сиһилии кэпсээбиккэр уонна эһиэхэ үлэҕитигэр ситиһиини баҕарабыт. Бу Уус Алдан дьонноро сэргэтэ куруук доруобай, чэгиэн чэбдик буолуннар. Күндү көрөөччүлэр, бары чэгиэн эттээх-сииннээх, чөл өйдөөх-санаалаах буолуохха, өрүү үөрэ-көтө сылдьыахха хас биирдии үүммүт күнтэн үөрэн, көтөн, дьоллоохтук олоруохха. Улахан махтал, өссө даҕаны маны курдук быһа эфиргэ тахсыахпыт бүгүҥҥү күҥҥэ. Ньургуяна Дьулус. Осколоҥҥа биһиги махтанабыт өссө даҕаны бу Уус Алдан улууһуттан быһа холбонуулар баар буолуохтара. Сотору кэминэн ото урбаанньыт үлэтин-хамнаһын туһунан биһиги билиэхпит. Онто билигин саха сэбиэскэй литературатын төрүттээччи, учуонай, биллиилээх государственный уонна общественный деятель Былатын Ойунскай олоҕун биир саамай дьоллоох кэрдиис кэминэн 1934 сыл буолар. Бу кэмнэргэ кини тыл луохтуура буолаары Москва куоракка аспирантураҕа үөрэнэрэ уонна бу кэмин саамай дьоллоох кэминэн диэн ааттыыллар. Ол курдук билигин биһиги худуоһунньук Иван Васильевич Попов үйэтитэн хаалларбыт үлэтин билигин хомойуох иһин суох, ол эрэн Иван Попов хартыынаны иккис тыыннаан Таатта түмэлигэр бэлэх биэрдэ. Бу туһунан кэлэр сюжекка көрүөххэ. 1934 сыллаахха Ойуунускай олоҕор туох кэм-кэрдии кэрдиис этэй диэн өйдөөн, дьүүллээн көрдөххө, бу таҥнан олорор таҥаһа, бу сырдык саҕалаах ырбаахыта оччолорго Советскай Союз суруйааччыларын мунньаҕар кыттар кэмнэригэр таҥныбыт таҥаһыллар. Былатыан Ойуунускай бу хаачыстыбатын наһаа сөбүлүүр эбит. Уонна бу талааннаах худуоһунньук Иван Васильевич уруһуйдуон баҕатын биллэрбитигэр этэр. Көр бу хаачыстыбаны. Бу манна мин Боҕоруодьусса курдук олоробун диир. Онон кини бу хаачыстыбаны ханнык баҕарар худуоһунньук буоларын курдук тирэх оҥостор. Уонна биллэн туран, худуоһунньук быһыытынан хас биирдии штригар бу Ойуунускай саха автономиятын олохтообут, саха олоҕун уйгутун оҥорсубут, сырдык ыралаах, киэҥ ырааҕы көрөр биһиги үтүө киһибитин үөдүтэригэр худуоһунньук сүрдээҕин ис дууһатыттан баҕаран туран дьүһүйэн түһэрбитэ үһү диэн миэхэ уола Уйбаан кэпсиир буоллаҕа дии. Ол кэпсииригэр этэн турардаах. Ойуунускай баттаҕын кырыйан ылбыт. Тоҕо диэтэххэ Ойуунускай баттаҕа олус ураты дьүһүннээх, күн уотугар олох чачаран олорор баттахтааҕа эбитэ үһү. Аны ол баттаҕын ылан хаһыкка суулаан баран ампаарын муннугар анньа сылдьар эбит. Ону сөп буола-буола оҕолор Ойуунускай баттаҕа диэн ылан көрөллөр эбит. Дьэ онон бу эмиэ худуоһунньук буолуохтаах оҕо бу баттаҕы көрөр-истэрэ, имэрийэллэрэ-томоройоллоро эмиэ туспа дьикти эбит. Ити тугу этэрий диэтэхпинэ, бу хартыына олус хаачыстыбалаахтык, бу хартыына диэн буолда. Анараа аҕатын хартыыната олус хаачыстыбалаахтык, ону сэргэ бу киһи ис киирбэҕин, сырдык сэбэрэтин, төлөн сүрэҕин тиэрдэригэр үчүгэйдик да дьүһүнэн түһэрбит буолуохтаах диэн санааттан көр мин аҕам маннык уруһуйдаабыта буолуо диэн тураммын бу хартыынаны мин уруһуйдуурга санаммытым диэн бу хартыынаны холустаҕа түһэрбитэ. Бу автономия 100 сыл көрсөөрү туран бу үлэнэн ыҥырыам этэ айар талааннаах дьону, искусство деятеллэрин Былатыан Ойуунскайы бэйэтин кэмигэр саха бастакы народнай худуоһунньуга Уйбаан Баһылай Попов курдук хартыынаҕа дьүһүйэн түһэрэргитигэр диэн уонна бу аҕатын кэпсээнинэн, ахтыытынан бу үлэ репрессия кэмигэр норуот өстөөҕө диэн ааттанар кэмигэр күлгүдэн көтөн хаалбыт, сүтэн хаалбыт эбит буоллаҕына, абаран, сатаран туран бу хартыынаны иккистээн тыыннаан кини уола талааннаах худуоһунньук Уйбаан Попов түһэрэн биһиэхэ бэлэх ууммута күндүтүн. Ол үчүгэй күн доҕоттор биһиги WhatsApp илдьиттэргитигэр киирэбит. Ленскэй оройуонун Бэтинчэ нэһилиэгин кэрэ эйгэ үлэһиттэрин идэлээх күҥҥүтүнэн истиҥник эҕэрдэлииллэр, эһигиэхэ таһаарыылаах үлэни үрдүк ситиһиилэри баҕараллар. Үөһээ Дьааҥыга үлэлии сылдьар оҕобутун Яананы идэлээх култуура үлэһиттэрин күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит, баҕарабыт талан ылбыт таптыыр үлэҥ эйиэхэ инники кэскиллээх буоларыгар ахтабыт, таптыыбыт, сыллыыбыт, ийэҥ, аҕаҥ Таймылыыртан илдьиттэрин ыыталлар. Онтон ааспыкка биһиэхэ бу Далбар Хотун күрэх туһунан кэлэн кэпсээбиттэрэ дии сүрдээх сүүрдүк. Онтон билигин биһиги биир идэлээхпит Карина Семенова бу түмүктүүр түһүмэҕин сиһилиэһиэхэ анаан сырдатар. Бу күннэргэ Далбар Хотун аныгы саха дьахтарын уобараһын үтүө холобура буолбут күрэх киэҥ далааһыннаахтык ыытылла турар. Урукку сыллартан уратыта диэн билигин дьиэ кэргэнинэн бары буолбакка кыттааччы бэйэтэ эрэ. Атын түһүмэхтэр онлайн форматынан ааһаллар. Далбар Хотун диэн өйдөбүл саха дьахтарын кыаҕын, кини өйүн-санаатын, үлэтин-хамнаһын бары өттүттэн сыаналыырга наадалаах өйдөбүл. Билигин дьахтары хайҕаары гыннахтарына дьиҥнээх далбар хотун диэн этэллэр буолбат да. Тыа да иһигэр куоракка даҕаны инньэ гынан бу күрэх биллэн турар чулууттан чулууну, үчүгэйтэн үчүгэйи, үлэҕэ даҕаны, үөрэххэ даҕаны, оҕону иитиигэ даҕаны, дьиэ кэргэн боппуруостарыгар даҕаны бары өттүттэн сахалыы толкуйдаах уонна аныгы олохтон хаалсыбат дьахтары кыайыылаах быһыытынан ааттыахтаах. Галина Шкулева ыраах орто халыма улууһуттан ох курдук оҥостон тэринэн кэлбит кини куонкурус туһунан эрдэ билэрэ. Ол гынан баран дьиэ кэргэнин барытын түмэн кэлэр түгэнэ көстөн биэрбэт эбит. 29 сыл тыа балыыһатыгар быраастаабытым. Уонна кэтэх хаһаайыстыба ииттэн сылгыны иитэбит, сайыҥҥы өттүгэр теплица иитэбин. Мин кэргэннээхпин, үс оҕолоохпун уонна үс сиэннээхпин. Куонкурус биэс хонук устата ыытыллар. Бу кэтэх хаһаайыстыба уйгулаах олох төрдө диэн төгүрүк остуол тула кэпсэтии буола турар. Санаам билигин бу кэнники туохтар Далбар Хотун кыайыылаахтара билигин салайааччылар буоллар үгүстэр тэнийэр, кэҥиир уонна саамай дьону, дьону түмэр уонна дьону көҕүлүүр дьон буоллар. Ол иһин ити общественнай позиция бүгүн саамай хамай улахан буолуохтаах дии саныыбын. Кини кини баҕата, кини кыаҕа, кини көҥүлэ, кини баҕата кэҥээн тэнийэн иһиэхтээх дии саныыбын. Онон бэрт сотору кэминэн ким Далбар Хотун үрдүк аатын ыларын билиэхпит. Көрөөччүлэрбит биһигинниин бииргэ буолун, салгыы тахсар сюжеттары көрүҥ. Ити курдук күндү көрөөччүлэрбит Далбар Хотун республикатааҕы күрэс 13 сылын быйыл таһаарылаахтык ити курдук күргүөмнээхтик ыытылла турар. Бу сэттэ хаалбыт финалистар кимнэ финалистартан ким бастыҥ буоларын биһиги сотору кэминэн билиэхпит. Онон дьэ биһиги ханаалбытын эһиги кэтии, маныы көрө сылдьыҥ. Онтон кулун тутар 19 күнүгэр республикаҕа Арктика күнэ бэлиэтэнэн ааспыта. Бу манна Саха Республикатын норуотун фольклорун уонна музыкатын түмэлигэр олус үчүгэй быыстапка турда. Бу туһунан биһиги билидэлээхпит Аскалон Семенов эһиэхэ сырдатар. Томкойо, томкойо, мэрде куллиджыны, мэни выртат кэрвэр монина лукетин. Раньше наши родители, наши родители, не то что предки наши жили в тайге, в такой тяжелой э, таежной э, тайге, ну, они несмотря на что они устали, они около костра, сидя около костра, они создавали уникальные народные творчества. Это говорит, что устное народное творчество. Да, я пишу стихи, э, авторские стихи, песни пишу. Ага. И мне актуальность это в том, что нам надо передать вот это наше секреты мастерства нашим поколениям. Бу иистэнньэҥнэр аан дойдутааҕы быыстапкаларга көхтөөхтүк кыттыыны ылаллар. Лауреат, дипломан аатын сүгэн кэлэллэр уонна бэйэлэрин норуоттарын культуратын уонна тылын тархатарга күүстээхтик үлэлии сылдьаллар. Ол курдук Лиана Алексеевна Яковлева, Антонина Степановна Христофорова, Ия Кимовна Герес биһи музейбытын кытта ыкса үлэлииллэр. Онон түгэнинэн туһанан махталбытын тириэрдиэтибит. Бегите, бегите, олени. Велик твой участок, доктор Всеволод Харитонович Дорофеев. Здесь не вызовешь врача. Бу аборигенка хүрбэ алтыс сыла быйыл төрүттэммитэ. Былырыын түүрбэ биэс сылын бэлиэтиэхтээх этибит гынан пандемия буолан оннук ааһан хаалбыта. Онньагынан быыстапкабытын туруордубут быйыл. Оннуттан быйыл эбэҥкилэр түөлбэлээн олорор сирдэригэр Өлүөхүмэҕэ олоҥхо ыһыаҕа буолар, онон биһиэхэ эмиэ улахан суолталаах сыл буолар. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн кэрэни тарҕатар, биһиги олохпутун ырыанан тойугунан киэркэтэр култуура эйгэтин үлэһиттэрин күнэ бүгүн дьэ биһиги ырыалаах тойуктаах билигин ыалдьыттарбытын көрсөөрү турабыт ол курдук көрсөбүт эһиэхэ Кэрэчээнэ уонна Кэскилээнэ Туприналар. Тапталбар диэн ырыаны ыллыыллар эһиэхэ Анатолий Горохов тылларыгар уонна мелодиятыгар. Тахсан эрэр күн саҥа сардаҥатын, сардаҥа сибэкки кэрэтин. Хотугу дьүкэбил дьэрэгэн дьүһүнүн, чаҕылхай сып-сырдык сулуһун. Саас салаллан кэлэр кэрэ кэмнэрин, саҥа хаар сылаас киэһэтин. Саҥа хаар сылаас киэһэтин. Эйиэхэ эрэ мин эрэлим, кэскиллээх инники аргыһым. Таптыырбын этэбин мин ырыабар, талан ылбыт дьылҕам бэлэҕэр. Эйигинниин эрэ бу сиргэ, дьоллоохпун сэгэриэм итэҕэй. Эн эрэ бар буолуйатты бар өрүү, инники олохпут суолугар, инники олохпут суолугар. Сайыҥҥы күнүм сардаҥата, чаҕылхай сып-сырдык сулуһум. Түспэр сүрэҕим тэбэрин тухары, таптыаҕым эйигин сэгэриэм. Таптыаҕым эйигин сэгэриэм. Талбар диэн ааттаах ырыаннан бүгүн хассарда Кэрэчээнэ уонна Кэскилээнэ Туприналар бүгүҥҥү биэриибитин киэргэтэллэр. Анатолий Горохов тылларыгар уонна мелодиятыгар үтүө сарданан. Бүтүн Миэстэҕитин булуҥ, олорунуҥ, наһаа үчүгэй дьоллоох бэйэлэрэ сибэкки курдуктар диэ. Дьэрэ Кэричээнэ уонна Кэскилээнэ үтүө сарданан саҥа ырыаҕытынан эҕэрдэлиибит. Үтүө сарданан махтал. Аха. Дьэрэ ким саҕалыырый? Күҥҥүтүн хайдах көрүстүгүт? Бу саҥа ырыа туһунан кэпсээҥчэ Кэричээнэ. Тапталбар диэн ааттаах Анатолий Горохов тылларыгар мелодиятыгар саҥа ырыа туһунан. Өрдөр кэтэстибит, барыбыт ырыабыт, саҥа ырыа таһаарарбытын, бэйэбит даҕаны онтон бу ырыаны иһитиннэрэн көрбүттэ Алексей Батюшкин. Оны истэн бараммыт сразу тутатына сөбүлээбиппит. Үчүгэй баайы бэйэбитигэр бастар энергичный ырыа буолан, чэ сразу записьтыахха диэн буолбута. Онна тон хас биирдии эдэр киһиэхэ иһин сааскы даҕаны өттүтүнэн, билин саас кэлбитинэн уонна таптал сааһы кытта сибээстэһэр диэн туһунан таһаардыбыт. Аха, сөп, дьолус бэртээхэй диэн. Билигин ханна бааргыты үөрэххитин бүтэрдигит туу, сен тугунан Үлэлиигит дьарыгар кэскилэнэ? Биһи билигин үөрэн сылдьабыт, АГИКИга, НХга түтүнэн бастакы курстарбыт. Эрдэҥ үөрэхпитин бүтэрбиппит. Ханнык идэҕэ үөрэнэ сылдьаҕытый? Билигин национальная художественная культура үөрэнэ сылдьабыт. Очоҕуна бүгүҥҥү бырааһынньыгыттан эһигини эмиэ түгэнэн туһунан истиҥник эҕэрдэлиибит. Махтал. Оттон дьэ бу саҥа ырыаҕа клип уһулунна дуу, былаанныгыт дуу? Сен отто билигин ырыа баар буолла, саҥа ырыа айылынна даҕаны тута ырыаһыттар олох клип устар буоллар дьэ. Эһиэхэ да. Отто билин пока хоох, атта мин хайам көннөрүөхпүн баҕарабын. Анатолий Горохов тыллара буолбата. Александр Горохов диэн Александр Горохов ырыата тыллара уонна мелодията. Александр Горохов сүрдээх үчүгэй ырыа тэргэллаха клип туһунан хайдаҕый устаҕыт туу хуох туу? Ото пока тугу да маннык толкуйдуу иликпит, антан инникитигэр өссө баар буолуо диэн эрэнэбит. Ата клиптэргит ырыаларгыт элбэхтэр. Хас ырыалааххытый? Наһаа элбэх охче. Тоҕус дыймалааҕыс. Тоҕус ырыа. Баһаам Отон туох ото үгүс дьон эһигини тута билэллэр буоллаа дии. Ону улуустарга төһө ыҥыраллары, гастролга эн төһө былаанныгытый ханна сылдьаҕытый? Оттон аха ыҥыраллар улуустарга ман хуруйаллар кэлэҕит туо баһаалыста гастроллуйун диэн. Ону бу хотордааҕыта Жиганскайга ыҥырбыттара. Бу Хүрбэһэттэ чыһылаҕа ол иһин үөрэнэр уонна Хүрбэһэттэҕэ манна ДК концертаах буоламмыт барбатахпыт. Онтон Концертка элбэхтэ кыттаҕыт. Онто биллэн турар эмиэ үөрэххитин мэһэйдэппэт гына баартын хайыыллар. Ото инникитин ырыаны олох доҕор оҥостон иккиэн холобура игирэлэргит дии ону холобура хайаҕа тара холобура эсэ мин ыллаабат эбиппин атын эйгэннэн барар эбиппин иин диэн иин толкуй бар да иккиэн охсен төһө уратылаһаҕытый? Тон пока хуох оннук дии. Ото бирге хадьабыт гынан баран кэнники иһин биир Иһин биир арахсарбыт буолуо. Наһаа оннук билбэтим отто баҕар. Баҕар бииргэ өссө даҕаны ыллырбыт буолуо диэн. Образкытын ким толкуйдууруй? Бэйэбит. Сүбэлэһэн. Ото кескилээни холобура керчээнэ аха бэйэҕин атын эйгэҕэ көрөҕүн дуу холобура? Аттан наһаа постоянно оннук ырыаны маннык туох үлэм курдук оҥостубаппын просто хобби. Ото киһим бир хас биирдии киһи атын үлэлээх буохтаах буо дии. Ол иһин бэйэбин тон в дальнейшем бу сотору баҕар учууталынан холунан көрөөр сылдьабын. Та музыка учууталынан ыҥырбыттара. Баҕар онно үлэлии барыаҕым. Та уонна бэйэбэр даҕаны опыт уонна практика Үөрэххитин бүтэрэн эрэҕитте? Э, хаҥастыгы курсум. Э, бастыы курс. Оттон инники били байыаннай идэҕэ үөрэнэ сылдьар этигитте? Аха, тан туох өттүнэн. Уу өттүнэн. Онтукайгытын бүтэрбиккэ. Бүтэрэн аха. Сөп. Оттон Онтон буллаҕына туох этэй туора диэн ыйытаарынан умнум истим. Ким эмитэ олох ырыаннан барабын диэн былааннаах да эбэтэр ол иккиэнэр туспа дьахтааххыт туох хайдаҕа итин. Ох, маннык ким эрэ маннык туспарынан барар диэн хоох. Танаар иккен, ылдыр буолахпытын иккен, или либо ханнаратын хиргелили барар буол. Сөп дьэ, онна дойдугутугар төһө элбэхтэ бараҕытый? Билет сыанатыттан эбээстээн киһи мээнэ-мээнэ барбат. Хатаан хомойуох иһин төһө да баҕарбыппытын иһин киһи билиэппит аҥардас биир конец биир киһиэхэ 30 тыһыынча. Ол иһин хаҥа дьылга төһө кыалларынан бар хатыыбыт дьоммутун көрсө, балтыларбытын. Ол үчүгэй. Ото биир дойдулаахтаргытыгар түгэнэн туһунан эҕэрдэтэ тиэрдин. Биир дойдулаахтарбытын бу бүгүҥҥү культура үлэһиттэрин Сергей Васильевич, Надежда Владимировна эһигини барыгытын бу одноклассницабыт. Анна Владимировна, эһигини барыгытын бу бүгүҥҥү культура эйгэтин күнүнэн титик истиник эҕэрдэлиибит. Дьоллоох буолуҥ, доруобай буолуҥ, үрдүгүтүгэр үлэҕитигэр өссө үрдүк ситиһиилэри, оннуттан туох баар доруобуйаны, үтүөнү. Эһиэхэ эмиэ бары үтүөнү баҕарабыт, кэрэчээн уонна кэскилээнэ бу хасырда бытын биһиги биһиэхэ кэлэҥҥит киэргэппиккитигэр махтанабыт, бары үтүөнү баҕарабыт сэр. Өссө баҕарылары күүтэбит. Күндү көрөөччүлэрбит, кылгас рекламаҕа тохтобул. Кулун тутар сүрбалта күнүгэр Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр Олоҥхо тыйаатыра Прокопий Трехинскэй Бэдьээлэ Дьырыбына Дьырылыатта олоҥхотунан испэктээккэ ыҥырар. Весенняя коллекция! Курток, ветровок и плащей. Пахара! Цены пополам! Скидка 50% на садово-парковые светильники весь март. Так, например, садово-парковый шестигранный светильник Ферон на стену всего за 625 рублей. Элеком. Мы делаем вашу жизнь светлее. Вниманию предпринимателей! Росстат призывает малый бизнес принять участие в экономической переписи. Заполните электронную анкету до 1 апреля 2021 года на портале госуслуг, сайте Росстата или через операторов электронного документа оборота. Можно представить анкету на бумаге по почте. Эффективность мер государственной поддержки бизнеса в ваших руках. Конфиденциальность гарантируется. Подробная информация на сайте Росстата и территориальных органов статистики. Высокие баллы – это гарантия того, что ты поступаешь на бюджет. Бюджет – это стипендия, это возможность существовать, наверное, автономно от родителей, это какая-то интересная студенческая жизнь в ВУЗе мечты. Здесь ЕГЭ – это возможность, а не испытание, упавшее на наши головы. Здесь дают достаточно знаний для того, чтобы сдать ЕГЭ на высокие крутые баллы, то есть это 90-95 плюс. Я сдала ЕГЭ по английскому языку на 82 балла, русский язык 91 и математику на 87 баллов. Многие говорят, что ЕГЭ – это лотерея. Я думаю, что это, скорее всего, соревнование, игра по очень строгим правилам. Поэтому кто готовится, тот и выигрывает. Үтүө сарданан күндү көрөөччүлэрбит, уруйдубут айхаллыбыт эһигини саҥа күҥҥэ дойдубут салгына тупса турдун, ыраас санаалар эһигини ыҥыра турдуннар, үтүө тыллар кынат буоллуннар, бэйэ-бэйэҕэ үтүө тылы этэммит, суруйсаммыт бу хаҥа күнү үөрэ-көтө көрсүөххэ. Оннук уһуктаат даҕаны эһиги саҥа күҥҥэ махтаныҥ, махталлаах буолуҥ уонна бүгүҥҥү күҥҥэ эһиги үтүөнү түстүү, сырдыгы ыраҥалыы сылдьыҥ диэн ыҥырабыт уонна Бу ааспыт чааска уонна күн бэҕэһээ эһиги НВК кубогын иһин киирсиини көрбөтөх, көтүппүт буоллаххытына эһиэхэ билигин кимнээх бэҕэһээҥҥи туругунан кыайбыттарын туһунан билиһиннэрэбит. Ол курдук бэҕэһээҥҥи түмүгүнэн төрдүс миэстэ Хадан 10 очколаах, үһүс миэстэ Кэптин 9 очколаах, иккис Танда 6 очколаах, бастакы миэстэ Уулаах 5 очколаах. Үһүс күн түмүгүнэн төрдүс Горнай Кэптин 10 очколаах, үһүс Сунтаар Хадан 10 очколаах, иккис миэстэ Уус Алдантан да 5 очколаах, бастакы Хаҥалас Уулаах 5 очколаах. Ото бүгүҥҥү түмүктүүр күн буолар, онуоха дьэ ким финалга бу командаттан тахсарын биһиги билиэхпит. Ол курдук финалга киирсэллэр Нам иккис хомустааҕа, Уус Алдан Баатаҕайа, Кэбээйи иккис лүүчүнэ уонна бүгүн ханнык нэһилиэк киирсэрин биһиги киэһэ 9 чааска көрүөхпүт, истиэхпит уонна билиэхпит. Онтон бу НВК кубогын иһин киирсэргэ спонсорынан Металлком акционернай уопсастыба автоматическай корейскай линиянан медплитанан уонна пенополистиролунан бүрүллэр сэндвич панеллары уонна металлическай конструкциялары оҥорон таһаарар. Металком сэндвич панеллара сылааһы үчүгэйдик туталлар, тыаһы-ууһу таһаарбат эрэллээх уонна герметичнай материалынан холбоноллор. Промышленнай эбийиэктэри, улахан дьиэлэри, спортивнай тутуулары бу дьэннэтэргэ олус диэн табыгастаахтар. Сөп, дьэ, ити курдук металком металлическай конструкциялара, складтары, фермалары, спортивнай эбийиэктэри, ангардары уонна да атын тутуулары оҥорон таһаарарга олус бэртээхэйдэр, аналлаахтар, туһалаахтар. Онтон буллаҕына бу Кубок НВК кэнниттэн Сулустар бырайыагы көрөрүн бүгүн күннүк бүтэһик таһарыта буолар. Ол кэнниттэн күн доҕоттор. Сэһэн сирэ биэриигэ аптекалар туруктара эминэн хааччыллыы итиэннэ сыана халбаҥнааһына олоҕу кытта тэҥҥэ уларыйыы туһунан кэпсэтэллэр. Бу туһунан Саха Республикатын фармациятын бочуоттаах президенэ, Россиятааҕы знание общества президенэ Василий Иванов сэһэргэһи биэрии 10 час 15 мүнүүтэҕэ бүгүн тахсар, ону хайаан даҕаны көрөрүм. Күндү көрөөччүлэрбит ити курдук сарсыардаттан биһиги ханаалбатын эһиги көрүҥ, истиҥ, сэргээҥ билигин эһиэхэ анаан сарсыардааҥы сулустарбыт тугу сүбэлииллэрин көрүөххэ. Хой бэлэлэхтэр, саҥа интэриэһинэй дьыаланы ылсарга табыгастаах кэм, бэйэҥ кыаххын сөптөөхтүк туһанан, олоххун үтүө өттүгэр уларытыаххын сөп. Оҕус, доҕотторгун кытта мустарга, дьону ыалдьыттатарга үчүгэй күн. Үгүстүк салгыҥҥа сырыт, оҕолоргун кытта бириэмэҕин бииргэ атаар. Игирэлэр, барытыгар хомуллуулаах эппиэтинэстээх буол, саарбахтаама, бэйэҕэр эрэлгин ыһыктыма. Тус олоххор үөрүүлээх бэлиэ түгэн баар буолуоҕа, сүргэн онтон көтөҕүллүөҕэ. Рак, уустук күн, тургун мөлтүөн сөп, хайа да түгэҥҥэ холкутуй, санааҕын түһэримэ. Хахай, ыраах айаны былааннаама, соҕотоҕун хаалан санааҕын сааһылаа, элбэх дьон мустар сиригэр сылдьа сатаама. Кыыс, айар үлэлээх дьон ситиһилэниэхтэрэ, кыахтаах дьон көмөтүн туһан, ханнык да түгэҥҥэ кэнниҥ диэки чугуйума. Ыйааһын, сыалгар-соруккар хорсундук баран ис, саҥа дьыаланы саҕалыырга табыгастаах бириэмэ, оҕолоргун кытта култуурунай тэрээһиҥҥэ сырыт. Скорпион, бу күн эйиэхэ үтүө санааланыы күнэ, чугас дьоҥҥор көмө-тирэх буол, доруобуйаны көрүнэргэ, чэбдигирдэр үлэҕэ табыгастаах күн. Охчут, бу күнү дьиэ кэргэҥҥэр анаа, тус олоххун оҥоһун, доруобуйаҕар болҕомтоҕун уур. Чубуку, таптыыр киһигин кытта сыһыан уустугуруон сөп, наһаа түбүгүрүмэ, барытыгар холкутук сыһыаннас. Күрүлгэн, тэрилтэлэргэ сылдьарга табыгастаах күн, араас боппуруоһу судургутук быһаарсыаххын сөп, харса суох буол. Балыктар, интэриэһинэй этии киириэҕэ, толкуйдаан эрэ баран сөбүлэс, дьоҥҥо сөбүлэтэр, биһирэтэр дьоҕуруҥ бу күн ордук күүһүрүө. Весна на МВК акция кыттарга ТСРУ кассалартан купонна атыылас уонна биһиги партнербут Хоз Маркет маҕаһыыннарыгар сүүрбэ бырыһыаннаах чэпчэтиини ыл. Маныаха ТСРУ сайтыгар киириҥ уонна акция Весна на НВК диэни булуҥ. Уонна бэйэҕит тус нүөмэргитин талан ылыҥ. Купоннары Саха национальнай көрдөрүүтүнэр компания дьиэтигэр бастакы этээскэ кэлэн ылыаххытын эмиэ сөп. Сандал сааһы көрсө бэйэҕитигэр уонна чугас дьоҥҥутугар бэлэхтэ оҥоруҥ. Муус устар 11 күнүгэр Аһаҕас эфиргэ Көрсөхпүт. Алло. Ага. Хорошо, рекорду, да? Дринти ем, давай, давай, давай. Үрбэ бырыһыаннаах чэпчэтии хоз маркеттан күн доҕоттор олус диэн элбэх диэххэ наада буолар 5 мөһөн хатылааҕат үрбэ бырыһыан чэпчэтии холобура үрбэ тыһыынча тугамайлар буоллаххытына 4 тыһыынча аҥардас эһиэхэ чэпчэтии бэриллэр. Барыһыраҕыт Билигин биһиги Уус Алдан улууһун Бороҕон бөһүөлэгэр быһа сибээскэ холбонубут. Биһиэхэ билигин Айта Константинова бу быһа сибээскэ тахсар холбонор. Үтүө сарданан Айта, эйигин истэбит. Үтүө Ньургуяна Дьулус, күндү көрөөччүлэрбит, саҥа күнүнэн, дьэ билигин бу кэмҥэ чэйдии олорор көрөөччүлэр баар эбит буоллаххытына, эһиэхэ минньигэстик аһаан диэн тураммыт, Уус Алдан Бороҕон бу эдэр предпринимателлэргэ ыалдьыттыы кэллибит. Кинилэр бу бэйэлэрин күүстэринэн, тэринэн бу суши уонна пицца оҥорор, оҥорон таһаарар тэрилтэтин арыйбыттар эбит. Мин аттыбар Мария Протопопова турар. Бу тэрилтэ хаһаайката уонна оттон кини хайдах саҕалаабыттарын, бу дьиэ кэргэнинэн үлэлииллэр эбит. Саҕалаабыттарын туһунан кэпсиэҕэ. Браво. Үтүө саргынан Мария диэммин биһиги 2016 сыллаахха бэйэбит туохпутун тэриммиппит. Бу маннык суши доставка, пицца, ас көрүҥэ элбэх. Манна кэргэним туох предприниматель, кэргэним аатынан. Бэйэбит элбэх оҕолоохпут, түөрт оҕолоох ыалларбыт. Оннотон Хаһааҥҥыттан бу усанан туох санааттан эһиги тэриммиккитий? Туох кэргэним бэйэтэ ас өттүгэр сыһыаннаах, аһанан дьарыктанар, ол иһин бу маннык туох курдук. Хас үлэһиттээххитий? Уопсайа сэттэ үлэһиттээхпит. Түөрт повар, биир мойка, суоппардаахпыт уонна кассаҕа турар кыыстаахпыт биир администратор. Онтон бу ас-үөл өттүнэн хааччыллыы хайдаҕый? Холобура, иһин биир улууска олорор буоллаххыт дьэ. Продукта иһин хантан ылаҕытый? Ас-үөл өттүн куораттан таһабыт. Саас иһин суол суох кэмигэр туох охсуулаах баай буолааччы. Суол ис суох буолан улууска маннык астар атыыламматтар. Төһө хамаҕатык сакаастыылларый бу суши пицца диэн аһы? Хин хакаастыыллар, онун ас буолан нэһилиэк барыта кэлэн атлаһар диэби курдук. Төһө да иһин тэйиччи буолларбыт. Бастаан буллаҕына былырыын торговый центр Туйгун Плюска арендалаһан олорор этибит. Дьону аһатар сирдээх, олоппостоох остуоллаах диэби курдук. Онтон пандемияҕа оҕустараммыт мэһэйдээн бу маннык бэйэбит кухнярынан доставкаҕа үлэлиибит, чисто доставкаҕа. Үлэлиир кэмҥит хастан хаска диэри? Үлэлиир кэммит сарсыарда тоҕустан кэлэннэр манна бэлэмнэнэллэр, оҥостоллор. 11 чаастан телефон холбонон заказ ылабыт. Киэһэ аҕыска дылы, понедельниктан субуотаҕа дылы, баскыһыанньаҕа өрөбүл. Эп күн аайы оннук. Дьиэ кэргэҥҥит туһунан кэпсээҥ эрэ. Кэпсээрэ кыратык. Дьиэ кэргэммит туһунан диэ. Оттон бэйэбит түөрт оҕолоохпут диэтим дии. Икки кып-кыракый детсадка сылдьар оҕолордоохпут, икки улахаммыт оскуолаҕа үөрэнэллэр. Кэргэним бэйэтэ бу маннык аһанан дьарыктанар. Мин бэйэм буоллаҕына администрацияҕа үлэлиибин. Ото бу иһин биир оһох оборудование ин өттүн оттон эрдэттэн бэйэҕит хааччыннаххыт дьэ. Биир да көмөтө оһох бэйэбит барытын бэйэбит кыахпытынан, күүспүтүнэн ылбыппыт. Биир да көмөтө оһох үлэлэтэбит диэбит курдук уонна туох оһохпутун бэйэбит оттобут, оттукпут оһоҕунан. Оһоҕунан барар да чоҕунан? Оһоҕунан аха дьиэбитин кытта бу туохпут сыахпыт бииргэ. Маннык оттуга бииргэ турар. Онно бу оттон шеф-повар эмиэ хаамай главный киһибит диэн курдук. Владимир диэн да? Дорообо Владимир үтүө сарсыарданан. Дьэ бу ас үөлэттин буотан хин биир хаачыстыбатын көрөрүҥ буолуо дии эн ыалыҥ хоругун. Хаачыстыбатын срок годности эмиэ көрөбүт. Сарсыарда кэлэн баран аан бастаан тугун аҕатай? Сарсыарда кэлэн баран бастаан товарсыбание ыытабыт, температурабытын бэрэбиэркэлэнэбит, бары сүүрбүт туйан. Онтон таҥаспытын ыларыттан иин киирэммит, онно сарсыардааттан эрдэттэн онно заготовкаланан киирэн барабыт. Онтон холобура иһин биир менюну ин оҥороруҥ буолуо дии. Меню төһө элбэх ас киирэри менюгутугар? Менюну эрдэ оҥорбуппут, ол менюбутун пока тутуһа сылдьабыт. Сотору уларыйыылар киириэхтээхтэр. Пока ол эрдэ оҥорбуппутунан турабыт. Сөп, уонна бэйэҥ сөбүлүүгүн да уонна хантан үөрэммиккиний бу суши игин оҥорорго? Бүтэбин, сөбүлүүбүн. Бэйэм атын атын идэлээхпин, инженер үөрэхтээхпин. Бу хайдах ас үөлэйгэ тиэр кэлэн хааллы? Оттон хобби буолаабыта. Боровалаан көрөн бараммын сөбүлээн кэстим. Сөп. Мария, эһиги бу иннинэ кэпсэтэрбитигэр аһымал аахсыйларга айын кыттар эбиккитчи, бу холобура туох баар тэрээһиннэргэ эйигин кыттар эбиккит? Аһымал акцияҕа кыттааччыбыт куруутун. Былырыын 2000 сыл түмүгүнэн лауреат буолбуппут, лауреат года. Манна махтал сурук бөҕөтө баар эбит. Кыракый уголоктаахпыт. Постоянно куруутун маннык спонсорствоҕа кыттабыт, дьоҥҥо көмөлөһөбүт. Дьиэҕит таһыгар дьоҕус маннык үчүгэй баай дьиэ туттаҥҥыт тэрилтэ тэриммит эбиккитчи. Үчүгэй баай дьиэбит таһа буолан үчүгэй, чугас. Оннотон Уонна аскытын үөлгүтүн хайдах тиэрдэҕитий? Аспытын үөлбүтүн суоппардаахпыт. Суоппарбыт тутатына ас бустары сразу тут ыытан иһэбит. Сөп. Үлэбит оттон үчүгэй. Барыта тэҥҥэ. Түргэн-түргэн барыта баран иһэр диэбиккит. Оччоно билигин кэргэниҥ суох кэмигэр эн бэйэҥ хонтуруоллуур булаан дии барытын? Аха. Кэлиэҕэ. Бар, барыны бар бэйэтэ хонтуруоллуур. Үлэһиттэрин, тохторун барытын иккиэн, это иккиэн көмөлөөммүт диэбит курдук. Өссө тугу бэйэҥ баҕанаалааххыный холобура инники былааҥҥытын оҥороргут буолуо диэһин биир урбаанньыттар буоларгыт быһыытынан. Маннык туохпутун баҕарабыт кафе. Аһыыр сирдээх эмиэ кэҥэттиэхпитин баҕарабыт. Маннык доставканан буолбакка эрэ бэйэбит. Сөп. Чаттан Мария эһиэхэ өссө даҕаны инникитин үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт, элбэх үлэһиттэри бу хин биир үлэ миэстэтин таһаарар буоллахха нэһилиэнньэҕэ. Хэтте киһи үлэтин миэстэтин хааччыйабыт. Сөп. Онон эһиэхэ ситиһиилэри уонна аскыт үөлгүт өссө даҕаны элбии турдун, тэнийэ турдун, менюгут араас буоллун, онтон ситиһиилэри баҕарабын. Ити курдук биһиги Уус Алдан Бороҕон бу сатабыллаах дьонун кысэргэтин эһиэхэ сырдаттыбыт. Онон биһиги бүгүн күн устата эмиэ быһа сибээстэр баар буолуохтара, араас хайысхалаах дьоннору сырдатыахпыт. Онон биһигиниин бииргэ буолаарыҥ саха телевидениетыгар көрсүөххэ диэри. Аха, Дьулус Ньургуяна. Махтал Айта. Айтаҕа махтанабыт. Дьэ курдук бүгүн Уус Алдан улууһун Бороҕон бөһүөлэгиттэн биһиэхэ бу биһиги ханаалбытыгар күн устата быһа холбонуулар баар буолуохтар. Онно киэһэ 7 час 15 мүнүүтэҕэ талбан биэри эмиэ быһа сибээскэ тахсыаҕа диэн иһитиннэрэбит. Онтон күн хапсын Күн хассын Чурапчыга айанныыллар дии. Чурапчы улууһун биһиги истиэхпит, сэргиэхпит, онтон өйүүн Ытык Күөлгэ айанныахтара. Аха, WhatsApp илдьиттэрэ ааҕабыт культура үлэһиттэрин күнүнэн Таатта Дьохсоҕон кулуубун уонна Үөһээ Бүлүү Дьүллүкү кулуубун үлэһиттэрин эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт эһиэхэ ситиһиини уонна дьоллоох буолун диэн үлэҕитигэр истиҥник эҕэрдэлииллэр. Ким эҕэрдэлиирин хомойуох иһин уруйбатахтар уонтан эҕэрдэлиир киһини эһи билэр буолуохтааххыт. Сөп, дьэ Үөһээ Бүлүү Дүллүкү, Дүллүкү нэһилиэгэ диэтибит, онтон билигин биһиги Үөһээ Бүлүү улууһун Кэнтик нэһилиэгэр тиийэбит. Чап Устар түмэлигэр ааспыт сылга «Рожденные в СССР» диэн анал муннук тэриллэн дьон-сэргэ сэҥээриитин ылла, ыраахтан-чугастан ыалдьыттар кэлэн көрөллөр, сэргииллэр, сэҥээрэллэр эбит. Онтон биһиги эмиэ көрүөххэ. Ааспыт кэм ааспат-арахпат ахтылҕана төрөөбүт дойдуну, сири-уоту, чугас дьону бэл диэтэр тутта сылдьыбыт малы-салы кытта ыкса сибээстээх. Үөһээ Бүлүү Кэнтик нэһилиэгин Чап уустарын түмэлигэр тэриллибит «Рожденные в СССР» диэн анал хоһугар киирдэххэ, чахчы да ол ыраах кэмнэргэ сиэтэн илдьэргэ дылы. Онтон бу выставка турара диэн буоллаҕына 2015 сылга оскуола 15 15 сыллаах юбилейыгар анаан дьоннор интириэһиргиэхлэрэ дуу уоҕа дуу диэмин мунньубутум, ыаллартан аҕалбытым. Бу үксэ буоллаҕына Баһылай Иванович Алексеев уонна Федоров Юрий Алексеевич кэннэрэ тураллар манна. Ээкэйдэрэ. Орохтор буоллаҕына бу холобур радиоланы буоллаҕына Алексеев Александр Афанасьевич биэрбитэ турар. Уонна бу манна бэйэбит туохпуту дьиэбит ириин онтон хаалбыт туохтар сылдьаллар барыта. Ону интириэһиргииллэрэ бэрдин бастаан ону ол эрэ выставка эрэ курдук көрдөрүөх дии санаабытым наата онтон уже билим постоянный туох буолла эбиллэ турар суонтакабыт күн аайы инньэ гынан ол дьоннор интириэһиргииллэр эбит диэн тураллар маннык постоянная экспозиция курдук. Онтон буолдаҕына Рассвет буолдаҕына ол Юрий Алексеевич биэрбит туга Бастакы телевизордартан биирдэстэрэ Рассвет Красноярскай оҥоһуллубут телевизордара. Ону буоллаҕына кинини биһиэхэ телевидение 75 сыллаахха кэлбитэ. Ол онно бастакы кэлээччи телевизорда барыта манныктар этэ. Аны бу телевизор маны стабилизатора үлэлээбэт. Аны уоппуханныы турар, инньэ гынан Хайаан да стабилизатордаах буолда биирдэ. Бэйэтин холботоххо сразу лампа тумайа аалар. Урукку кэминээҕи харчылары, мааркалары, кэмпиэт сууларын кытта биир сүрүн миэстэни испиискэ хахтарын уруһуйдара ылаллар. Киин ититэр систиэмэ киириэн, күөх төлөн кэлиэн иннинэ бу дьоҕус хоруопкалартан хас биирдии дьиэ сылааһа улахан тутулуктаах буолара. Испиискэ хаатыгар сыһыарыллыбыт араас тиэмэлээх этикиэккэлэри мунньууну филумения диэн ааттанар. Испиискэ испиискэ маннык тугуна тематическай туохтардаахтар тастарыгар сыһыараллар эбит. А так оҥтор кэннэр буолаана үксэ реклама буолар эбит. Ону буоллаана он тохсус үйэ бүтүүтүттэн аҕалаан маннык туохтары сыһыартыр буолбуттар. Тугунна бу урукку испиискэлэр коробкалары буоллаана барыта мас фанеранан оҥоһуллубуттар. Эбээм Кондукова Екатерина Ивановна кириэйдии олороро. Оруобуна бу этикеккэлэри кириэйдии олороро көстөр. Кини мунньубут тугахтара сылдьаллар бу. Манна буолла түөсүстэн тахха этикетка бар. Киһи сөҕөрө диэн сорох тэриллэр күн бүгүҥҥэ диэри үлэлиир кыахтаахтар. Дьон оннук кичэллээхтик харайан уурар эбит. Ол курдук 1970 сыллардааҕы диафильмҥа билигин да саҥата суох устуоруйалары көрүөххэ сөп. Онто буоллаана урут телевидение кэлэдигин даҕаны хаамай дьэ биин тириэргиитэрин бу Остуоруйаны кэстүү үтэрейин ону биһи оһоххо көрөөччүбүт. Тэбили манна холбоон көрдүрэ. О, төһөннө ыраах барааннан оччонно улахан дир. Ону мана ирескээн тураран биран. Уонна бии киһи ааҕааччы буолар этиннэ. Остуоруйаны. Өссө хорохтор бөрүгүөттээн биэрэллэр. Дьон-сэргэ ордук саастаах өттө бу анал хоһу олус чугастык истиҥник ылынар. Сорохтор бэйэ баҕатынан эбии экспонаттары аҕалан туттараллар. Онон урукку кэми санатар мал-сал күннэтэ биллэн, ис хоһооно кэҥээтэр, кэҥээн иһэр. Василина Федотова, Дмитрий Абрахов, Саҥа күн, Үөһээ Бүлүү. Весна на НВК акция кыттарга ТСРУ кассалартан купонна атыылас уонна биһиги партнербут Хоз Маркет маҕаһыыннарыгар сүүрбэ бырыһыаннаах чэпчэтиини ыл. Маныаха ТСРУ сайтыгар киириҥ уонна акция Весна на НВК диэни булуҥ. Уонна бэйэҕит тус нүөмэргитин талан ылыҥ. Купоннары Саха национальнай көрдөрүүтүнэр компания дьиэтигэр бастакы этээскэ кэлэн ылыаххытын эмиэ сөп. Сандал сааһы көрсө бэйэҕитигэр уонна чугас дьоҥҥутугар бэлэхтэ оҥоруҥ. Муус устар 11 күнүгэр Аһаҕас эфиргэ Көрсөхпүт. Алло. Ага. Хорошо, это да? Ем, давай, давай, давай. Олус үчүгэй күндү доҕоттор биһиги биэрибитин салгыыбыт өссө төгүл үтүө сарданнан оттон биһиги биле оонньуу биллэрбит Эттибит муус устар төрдүс күнүгэр бу муус устар ый бастакы өрөбүл күнүгэр аҕа уонна оҕо диэн биһиги күрэһи биллэрибит ол эбэтэр дьэ ыал аҕалара дии уолаттарын кытта уолун кытта айылҕаҕа буоллун дьиэҕэ буоллун түспүт хаартыскалардаах буоллаххытына аха бэҕэт страницаҕытыгар таһаараҕыт уонна уонна саҥа күн күрэх диэн хэштег туруораат итиэннэ бу экраҥҥа көстөр биһиги инстаграммыт аккаунун бэлиэтиигит хэп ону холу хайы икки кыттааччыламмыппыт диэххэ наада буолар холубура баһалыста көрдөрүөххэ Дөрө билигин саас саһаны үчүбэти көрдөрүөххэ Инстаграм таһаарбыттар онтон хомойуох иһин хэштеги туруорбатахтар дии бу хаамай сүрүнэ бэлиэтээбиттэр очоҕуна биһиги көрөбүт онтон былаана халгыы манна атын кыттааччы көрүөхпүт билигин бу маннык биһиэхэ хэштегтаатаххына биһиги көрөбүт бу саҥа күн күрэх диэн суруйбуттар үрдээч өйдүк уонна эмиэ бу аҕа уолун кытта балыктыы олороллор дии. Бу курдук үлэлии сылдьаргытын, урукку да буоллун, билиҥҥи даҕаны сибиһи даҕаны хаартыскаларгытын маннык бэлиэтээн ыытаҕыт. Уонна дьэ саамай элбэх куолаһы, саамай элбэх бу дьон сэҥээритин эһиги ылбыт кыттааччы кыайыылаах биир эрэ буолар, кини 5000 суммалаах бу бэртээхэй бирииһинэн наҕараадаланар сөп. Онон дьэ кытаатыҥ, муус устар төрдүс күнүгэр диэри ити курдук хаартыскаларгытын олох биһиэхэ ыыта тураарыҥ диэн ыҥырабыт. Онто биһиги биир идэлээхтэрбит эһиэхэ бу Сахабыт сирин улуустарыгар сылдьан сүрдээх үчүгдүк быһа холбонуулары телевидениенэн буоллун, радионан буоллун эһиэхэ сырдаталлар, кэпсииллэр, талааннаах дьоннор баалларын. Ону эһиги күн устата биһигини кытта бииргэ буолаҥҥыт бу маны көрүҥ уонна истиҥ диэн ыҥырабыт. Дьэ уонна хассын ханнык улуустардан? Күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, Весна на НВК акцияны көрсө Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания күннэрин биллэрэбит. Кулун тутар Хүрбэ төрдүс күнүгэр Намҥа, Хүрбэ бэһис күнүгэр Уус Алдан Бороҕонугар, Хүрбэ алтыска Чурапчы уонна Кулун тутар Хүрбэ сэттис күнүгэр Таатта Ытык Күөлүгэр көрсүһүүгэ ыҥырабыт. Күн устата Саха телевидениетын ханаалыгар уонна араадьыйатыгар быһа холбонуулар уонна киэһэ алта чаастан санаа тастаһа ырыа-тойук, аргыстаах, истиҥ киэһэҕэ күүтэбит. Ити курдук бүгүн биһиги биир идэлээхтэрбит Уус Алдан улууһугар сылдьаллар, сарсын Чурапчыга, онтон өйүүн Ытык Күөлгэ. Онон дьэ бу Илин Эҥэр улууһун олохтоохторо эһиги Бу маннык купону атыылаһарга атыылаһыаххытын сөп 5 мөһөөх халаҕат. Бу манан биһиги биэрэбитин түмүктүүбүт. Күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, сарсын көрсүөхпүт. Этэҥҥэ буолун.